Lhapsa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Singsung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na laijon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Hatna a hi ka um, ama eijen u. Naosen jen a eijen u. Ahile, phulou helou in, adam adam ahi. Diabetes le thyroid anei vang. Ahi, machan a kon adam adam eijen ahi. Ahile, date 3 ni jingkah khovah kon chun ahung khosi in ahile. Hiti jeng hi ahi. Date 3 ni a jong nurse khat kakou in, kei chemo kakikhai ni ding ahi. Kei kachanu toh chemo kikhai in kache in, kachapa khat toh. Ama hi Max a nurse khat kaveng ho, Kimneo kiti kadalhan. Drip ana khai in, paracetamol ho ana khai in, loukhang ho ana khai. Hita chu kana um kha u. Ajing jingkah khovah, ajing jingkah date 4 ni chun, pakhat chom lou khat in, RML langa kapu, Rebecca, Maleina in, chu kijen, tu ka in eidalha tauvin ahile. Kidang kasa in kasei ji, ani, ani in adel chi, adel chi in na. Tu jingkah chu in dalha tauvin. Sei ding, tahsa ding, asei kei. Ahivangin, ei ngai ding umlou, ei he ding umlou ham kati lai tah in. Nitin gamtin a Pathen in, o, ei panpi ding le, lungdon a, khut le keng ding. Van le leiset sempan, mun tina ahin manchah uva. Hitobang ngailutna kachan hi loupi kasa e. Ajeh chu, houbung ho ahin, welfare ho ahin, KSO ho ahin. Tobang tah a khopi sunga na um uva, na nam chanpiu, na jat chanpiu chunga, lengvai genthei ho chunga, tobang tah a thilpha na bol u chu aloupi na lom lom e. Ei sempau Pathen, iti sei le ham, ei pao a hi, Vaiphei pao a kisei le, na choihoi uvin ahi, Pathen na choihoi uvin, aloupi kasan. Pathen melhoina akilangin, nangho chung jouse hin Pathen kathangvah kit. Amen. Hospital a um a chun, kidang tah in thisan pe ding jong, ape ho jong, alim jong kamu poi, kei in a um kahin hat lou. Thangboi le Pastor Thongngam in, mai si kalung adon phat chun kaga phone in amani, aboipi lhon. Amani chunga jong achom beh in kipa thu kahin sei in ahi. Thisan pe ho chunga jong Pathen kathangvah in kipa thu kasei in ahi. Ahile, kapau thusim hi themkhat gasei ding hinam. Seina ding jong chu hitobang phat hi kaman lou. Tia hi jong sei ko. Kichen lhon a, hin ama hi social mi ahi. Mi khat asei khel a bol khel a. Nop ham ahilou le, jal bol ham ti jong ahin ko ahin um khalou ahi. Ahung khal kit dan dan chu asakhao a sum um lai se ahin khat a. Abu jong soh soh ding ho. Ahile, kakichen thei lai hon a chu lung jong hi tan ham kati thei mai a, na lungning na jong kidang. Hiti khat chu ahi. Lunggim ti jong hi, lungneo kiti hi abol lou, ama hi amu su a na. Hitobang hahsatna lung jong le, lunggim a lungneo khalou, Pathen jal a na. Hitobang chu ahin dan, ahin dan pi khat. School jong abol in, school abol masang in social a lhai in, nam sunga ding hin akan pui in, social a hat a ja kalhai lou hi. School hi bol in katin, chapang ho thepna langa hinkho khanto ding ma jouse toh kihil khom le, khonung ding hinkho sem kihi ding ati kit in ama hi. Social a lunglutna nei hi, school abol in, tahsa le lhagao a, ahahsa genthei a be in, tichun ahe, chasun a thilpha bolna a school ana nei. Kabolpi kum lai vang vang chu jukham sakham chate ngen kasim hi. A pass jou lou pi ho kum in sum du jong ihisah mai. Sum di hilou ahi. Atel sang a ta. Jan mu lou a kasim ji lou. Ahile fail di tamtah jong ahung kikhum ji a keima. Pass. Hiche chu igimna, ichonna ho hin kile ji na. Jan kaha a. Kei bang, kum tu na pat na. Kidang ahi le, kum makhai jong eidalhah di si di ta le ha. Kum khat khat jong program ipi um jong eidalhah lou chu. Ilanga pension lou pi kasopi ho jong ni le, thum langa um uvin. Chi in nang te ka ja vin, kei la ka um lou tu ti le. Achanga eidalhah lou lou chi ji. Ti hi lou ni. Kum khat khat kum makhai jong eidalhah nom lou pai tu. Ahin khosunga dinga eidalhah. Ahi, thi ni. Ahivang ama hin ana sei chu, adam lai a ana sei chu. Kei nang jong nache masat na nanunga kei kahin ti vang ahi thei poi, chate nei sin ding jong. Nang jong nasin them jong hite ti ho jong nasei ji in na. Ahi chu ahi, ahi jong angaichat lou kum hi in tin. Hospital langa hi, hi hung hitam ti kit le. Chanu Rebecca hi aboipi. Exam ahi na ma jong final exam na ha. A exam a hoitah a exam na ti ataopi, ataopi in ama sun a jan in achohpui in tuni chan. Hiti hi ahi, ama jong exam jong test lou a. Final exam lai ta. Sun jan umlou ICU a. Ama jal a hin, Aremel te chu ICU a ho jong chu. Family khat kibang lou a hi, avetkol lou hi na, amu lou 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 hi. Chu hi in tin. Hilai houbung ho hi loupi lom lom e. Sum le pai tha le jung, hilou hela Christa, Pakai Jesu Christa jal a hitobang ngailutna, najatna nam sung uva nanei ho. Avel in kipa thu nachung uva kasei in Pathen kathangvah in ahi. Welfare ho jong, houbung chairman pan asei bangin, hospital langa nana che uvin. Hitobang tah a, muntina nana pui uva, puina ding gentheina nana thoh uvin. Nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, kipa thu jong kahin sei in. KSO, KFO, nabonchauva hilai khopi a um, kapau kaham kipahpi ho jouse, kanung kama a, nabonchauva Pathen in na umpi uvin tin. Tunung tuban jongle thilpha cheh cheh najatna nam u, nasopi chung uva bol thei dingin, na insung cheh u le na mimal cheh uva Pathen in phattheina boh cheh tauvin o. Chan chu hin sei ing katin, sei ding le sei ding a lom a um ahile. Katupa, Lalboi ahi. Rebecca hi, akijen dan ho jong nahin sei nom u jongle nangho sei jom thei ding ama hi, phat ding a, thil khat chan chu tai tange, naboncha chung uva kipa thu. Churachandpur Private School Association lamkai lama kona lomtah a tun Close Social Ministry ho namu uva le naphat nahung la dingin kahin tem uve. Unaupa Onthong toh kal a kihettona ahi. Ama hi university a kaum laiyun, ama hi mi khohe tak mai ahi. Hilele, jehun lai a khan akihaksa ma le mi haksa hi. Chun college vai ta lam khoi tak hi jeng ta le le loi le pai hi. I haksatpi deu hi toh loi le ala kinei nom deu a. Akhosa thei deu te, neokhat standard deu a la um te ho chu group khat deu in la um sek u. Hilele keu le, ama le jehun lai khan haksa tak a university kha, JNU khan sociology ala bol a. Jehun a chun ala kikitho a. Na takin akibop tam den le kahi ding um kati nom a. Hilele loi le pai te ho hi, jehun lai kal a um khompi teu. Naupa Molbong Haosapu, Holkholun ama la bei ta. Hichun unaupa Hempau ama la bei ta. Hichun unaupa Thenjathang Seldo, JNV principal. Ama le khat ni cha khan ei la beisan a. Hichun loi le pai tamtah te hin ei la beisan tauva. Ama toh avainung deu a kahung kimu uva hin, thil tamtah hi geldoh kini ama le nidang lai hun te kingainat dan ho le, ala kisep khom dan te ho kha anung gel a. Max Hospital compound a hin, nitah kit na hin in kalu hen, ama hi gal a pat a ka etkol tho, tah ahi apoimo hun cheng a, kapui jel ahi kin kei le, tibul a chu um kahi ti hi agen a. Ale khuti le college kon etkol mo kati le, kachapa pan college enkol hen ati. Nang chu la vangpha chu la chate college enkol thei ding la nei kati. Ale jehun a chun aman agen ahile. Ama kha adam tak dan a khan kangai a, kamel kakimuto man pouva. Ken April thabul a khan kahung tai, March tha, April thabul a khan kahung taisan ta. Ale jenung a chu ama ti kol a damlouna thu hile la kihe mong mong louvin aum a. Ale tu chunga damlou a thu ihet toh, abei hung kitoh kahi. Kasot mama jeng a, keima mimal tah a hin le, kasun mama jeng a. Hichun unaupa Onthong hi, jehun lai a chun, JNU a kaum lai u chu, thagau lam a mai mi chit chel a hikin thil hi blind faith a. Ginchat don a thil hi mi gen gen bak jui jeng chi ahipoi, thil hi hoitah a study bol chi ahi. A subject le sociology ahi dungjui in. Ti kol a chun, kei u neokhat, kochom lam le thagau lam a, kikhopna vai a la lunglut deu te kha, jete ho kha toh, ka um phat le ama hi kinel ding a nom sek a. Kinelpi ding a kha, mi kha ahol a. Hilele ama chu Pathen thu a ginchat lou vet le louvin. Thil hi ginkong a jete hi blind faith ahi bol lou ding ahi thil hi. I dinna pen hi bang ahem ti het diu ahi ti. Ahile i kinel ding ahile, ken Bible base a i kinel ding ahi hen, nang Bible base hung gen la pom na dem kati le, Bible khel lama kei hung pang ding ahi ti le, kinel thei poi, ka nel jou lou ding ka het jeh in, nel jou lou ding kahi ti ka kihet jeh in, kei chu Bible base a gen ding kahi. Hijeh chun Genesis a pat a ken base ding kahi hen. Ahile nang chu gingcha lou mo ti le, kei chu a Bible keng tum nailou, Bible khel lama ken kahung pat ding ahi jeh in ati le, ahitai ni kinel thei poi ti. Kati ti bol a chun, ahile ka loipa lhagao lama lunglut deu pakhat aum a, hipa chu kinel ti le, anel dong a. Agen deh ko. Thong, nang vang chu kinel la hat talou. Ati ti bol a chun aum a. Ahile tunung ahi ti bol a hin, sakho lampang a nasatah a upa ordination bang ahung chang a. Ahile jeh nung a hin kahung kimu vai le, nasatah mai in thil hi, kukal tah le chipchiar tah a thil study bol ahi jeh in, ginna lampang ahile ahung mu ahin, amuchen mama jeng a. Hichun tu Lost Soul Ministry ahile ama hi advisor hi bep hilouvin, missionary le ala chom jing ahi. Tu masang a pot ma ding ding a khan le, tah a hun, ex MLA i banga in khu ka office i vai, nitah a khun ka kimuto. Hijeh chun unaupa Konthong chungchang a, keiman le, ka vah ngainatna le ka kilaichin nau. Hijeh chun ka vah ngen ahi. Ama hi lekha ana them a, civil service vai le bol ahi tah a, akijih bol ahin, prelim ana thu a. Ana exam a. Ama mu hoi le akihei jeng sek a. Mark khat pouvin. Tekhinan 40 a calling letter mu lou ma 39 bang hung mu sek. Hiti bol ding dan a chun aum a. Hile le tu khat nung pen a khan chu. Jih jom leng chu mu ding kahi ati mai a, ama hi confidence anei a. Hile le college lama ahung ta jeh in, ajeh lama hi ahung che a. Hijeh chun Young Pillar College hi ahung phudoh lam hile kala hepoi. Hijeh bol chu mi kukal ahi. Hijeh bol a hahsatna te ho le, lekha sim lai a. Hijeh hun lai a khan, JNU vai a um khai chanau ten. 500, ahem 400 hem eithot sek u ahi. Tulai a te chu sing tel kithot itauva. Hijeh hun lai khan mess fee le 250 ahi. Hijeh bol a chu ama le ahahsa, kei le kahahsa. Ha, thu ala kithu ahi jeh in ka ngainatna abei thei poi. Hijeh chun tuni hun a ti bol a i vah mu lim sa ding, mimal tah a ka ngaito in. Kei a ding le personal friend pakhat. Kei ka lose lim mama in kahe. Hijeh chun tuni hun a hi keima mimal tah in le ama ka suna hi ken le kol pakhat phu ding kahi. Hijeh masang a chun kahung dinna Lost Soul Ministry ahi jeh in, Lost Soul Ministry a chairman pa le member te ho hung in tin u, hijeh chun, ama lungdam sa hi. Sum le pai thu ahile vang chu Delhi a khan ka chairman pa aum jeh in, aman hospital a khan dangka 5000 in ala visit ta Lost Soul Ministry min in. Tuni ahile chu lung kha, pona tum dong kahi vai chu loite. Ngo je ama le tum dong phat le, keima mimal in, keima le, ka loipa lung hi tum ding kahi. Kei jong, phat kino ding hin, anu chu khat nang kijep lai bei jong tung na. Tuni nikho hi. Tuni nikho hi keiho insung dinga beilou tah, nikho hi amun lou tah, ka ngaito le, ka kona behseh. Imacha bol thei sei thei le ka nei tapoi. Mi thusei le sa hung tam ding ahi, keiho kan pu tho thim ahi in. Tuni nikho hin hiche ka sopi pau hi keiho chate in ka ngailutna nau vetsah men phun khat in ti chu kan phondoh nom ahi. Lost Soul Ministry ahin, chanute ahin, phat hin nangho chunga kipa umin, kan hetsah nom chu ahile, program chu in mu cheh diu ka tahsan in, amu lou lai hon jong, reception a kholah thei jing hintin, koitabang, association level a, Phat mang nom ho hin langa hin kihetsahna nei u tin. Aban ban chai kitol diu hin tin. Tuhin, Lost Soul Ministry kichai ahile, lai khun sopinu khat in ading jing in ahile ama phat piu tin, ama phat hung kichai chai le, 2020-21 batch student ho in phat kanei nom uve tiuvin, amaho phat nei pe kit diu ahi. Kipa umin, tabang phat pha eipeu Pathen thangvah in hen lang, tunia, i upau Onthong in eidalhah nau tahsa a eidalhah tah chiuvin, chilai khosung S Kanan Veng, Ebenezer, VLF ten office kanei lou jeh uvin, chilai a ama school mun jong hi kana mang jeh uvin, chijeh chun, chijeh chu hilouvin kangailut nau. Mi, VLF mun gate kiloi gom chu nupi 80 ahin, hiche chung chona VLF ho chun, tunia hi kangailut nau vetsahna a hiche pon khat kaloi pen in hin choi intin, hiche keiho VLF mina kahin pon nau, kangailut nau vetsahna hung hi tante. Keiho phat hichan chu tante. 2020 batch kahiuvin, tuni phat hi kasalpauvin, eimollemsena chung uva, kalunghempi uvin. Gal le tol jeh in, mun chung gam chung a kithethang in, dei bangin kahung kikhom thei pouvin, hiche jeh a chu. Aum kham kham kasalpa ngailutna hung kalsong kahiuvin. Chulai Young Pillar College le kasalpa Jalvai hi, chulai muna ding thei kahiuva, hichan phat kahi jeh uvin keihon jong kasalpauvin eingailut nau, kachung uva phatna kasumil pouvin hiche jeh chun, ama ngailutna le lungset nau vetsahna in, phone khat kahin choi uvin, chutah le pesa khat jong kahin choi uvin. Vai le pai toh hin choidoh uvin lang, chulanga kichai uvin katin, kichai u le kaphat le kichai pai ding ahitai. Chu kahin phongdoh nom ahi, kakipah e. Houlim neinom ho, phat neinom ho chu langa kiheto tin. Langa kiheto lou ho chu phat hung thei lou ding ahin. Hia chu koitabang, CSO hen lang. Dam alou thei lou ho ten ten aum a le langa kiheto tin. Main program chu kiche teng le akal a ima kijep talou ding ahi jeh chun na. Mipin nahet them diuvin Pakai min in kitem uvin. Tuhin aban a nache utin lailam pat ama achenna a kholui khosung mite ho phat napeh ute. Lailam pat achenna a kholui mi ho phat napeh ute. Hiche kei dinga hi kapu ahin, kapu tahtah jong chu ahin. Khosung mi khat, khosung mi ahina dungjuiya, phat chomcha hi, man kei ding kan va hung dingdoh bou kahin. Tuni phat hin, muntin gamtin a Kuki society tampi hetthei dinga, khosung neocha khat a pat na hung tondoh ahina ho jong themkhat ka seidoh nom in. Kipa aum thei jengin, langkhat a school ho kabe in, chule muntin gamtin a i society va hetthei ding dol tah a naumna ho chunga hin, kakithang a, het jengin ahi. Hichunga chun kapa in jong ana houlimna ho jong kaga seidoh nom be kit nalaiyin. Hiche kho neocha ahivangin hiche kho sunga hin miching mithem tampi hetthei ding akisem in, hijeh chun i kho hi Pathen in phatthei abohna kho ahi ti hi ana sei jingin hiche ma bang chun ginchat sangin, tuni phat in jong milen milal tampi society hetthei ding aum uvin. Kei jong nangho angsunga dingdoh thei a houlim chomcha bol thei a kaum ding jong kakipah in ahi. Hiche ban a chun, ama hi anatna ho jong hesoh tauvin, insung chendan ho jong alhangpi hesoh kei tauvin, ingailutna ho chungchon a chun khosung mi ho hin ama hi ngailutna ahilouleh kineppi lhingkei a kakineppi u ahin. Chukit le themkhat kaga seidoh ve nom kitna chun ama hi ching kasahna tah khat hi kanei tia kaga seidoh ve nom ahi. Khosunga dalhahna hi sotna hitan, ahivangin adal kiti ahilouleh, ipi ham, kaga hei bang. Ijakai thil ho hi office a hi amin hi Lailampa min a akoi jing ahi. Hiche chu achihna khat ahi. Mundang gamtina ana chen vang chun amin hi ana sumang pon, Lailampa min ana koi jing in. Kanan venga hi kitup tah a hung chen ding chun khatvei ahung in, Lal, kamin hi ladoh in katin, Kanan venga koi tange ati ahi. Hichu kaga ngaito le mihem tamtah hin ichenna hi mun khat eiho hi achouhah te ahiuvin. Khang khat a hi mun li mun nga kichou te ahiuvin, kimkhat hi. Ahivangin ama hin hiche chu ahipon. Kitup tah in mun lou mun kisuh tah ahin nei phat na chu, amin ho bou ahin khel ahin, choi kangaito le, copy thei ding dol tah khat idalhah ahi ti hi kaga sei ve nom ahi. Tunin ginlou thei jong ahin, hijongle lampi hetthei khat ahi jeh a chu achamkim theina dinga khosung min hin pana hung dingdoh kahi ti chu kaga sei ve nom kit in, thil ho hi achamkimna ding, but ibon ho jong hi, thil khat ibon khat hi abahna le chamkim lou ahi banga chu, ana kitohchipna mun, ana lenna mun, akhomite ho min hin phah lou ding chu chamkim lou kasah jeh a chu hung dingdoh kahi ti chu abana kaga seidoh ahin. Tuni hin pamei kasauvin, pamei kasahna dungjuiya chu khosung mi ho kahung kouva, pon khat beh puna neiu te kati ahin, tuni phat hin hiche phatna abu le pai ho pachompi jong um thou ding ahin, hijongle adeh a melmu a um chu U Dousei ahin, U Holjam Khosung ahin, khosung mi ho toh a um changse hung dingdoh uvin lang, pon puna khat chu ga neiu te. Chu keiho ka program u chan chu tante. Chule khosung mi ho, aum ho, aum changse na dingdoh ho le. Dingdoh le lhasam tah a iga seidoh u chan chu tante, kakipah e. Phat dongja khat kaga mang nom in. Tuna kasei lou le, seina phat umlou ding ahitan. Tunia inneipa eidalhah nauva, ama ngailutna jal a hung kalson, kin le dong tampi in dalha hung kalson ho jouse nachung uva kipa thu kasei e. Chomcha khat kahin sei ding ahi. Tunia chulai a eidalhah pau Pa Wanthong, ama hi kei jong hi atamjo in het in hetlou maithei u ahin, kei jong lailam pana peng kahin, lailam pana pana kaneo a pana kilop thup peh kahi hon in. Neh jong kaneh khom, toh jong katoh khom hon ahin, lekha simna lam a tah jong kisim tou peh ahin. Kamin hon jong kakikou hon pon, sopi, sopi tin kakikou hon in. Nu le pa pat chun insung mite hitin be khat in hung tung khom in, hitin hinkho ana kimang khom in. Ahile mihem in a jing kinei le mun chom chom a hung kim le phat chomkhat hi kikhenna ahung um in. Tijouvin phai a PM Village a kakisuto kit hon in, hun sotpi khat PM Village a kana um hon in, aman Lamka lang ahin jon in, sopi Lamka lang jon kit tate in lang atin, ahijongle kei jong chom a hung katin katin ama hilanga ana um in, hitobang ana bol in, college abol ho in asah ho jong kahung vil jing in, kakihouto jing hon in, kana kijamat jing hon in, ahile kei jong hung doh dia kakisah lai tah hin, bui in lak hung den tan. Kei jong May 23, May date 20 in, chulai kahung lhung kit tan. Kahung lhun jouvin jong chulai kakimuto hon in, kaneh khom hon in, kadon khom hon in, hitichun kahung in, tu chunga Guwahati a che kon jing chan a jong ka in a ahung in, kakihoulim hon in, kahung doh phat phat le an neh khom u tivin ti chu kakihou hon ahin, Guwahati a um in jong kakihou hon in, Delhi a um in jong kakihou hon in, Hetman lou tah chun, loi le pai te ho kon chun khat bidi chun, abei tai ti thu kajan kai le, kahinkho hi, koiya um tiang khe pon nom nom kasa le jeng in. Hijeh hin ama hi, kaneo a pat a kahin kivoppi khat, alung alen in, thu la ol ol in asei in, lungpi akeng in, khankho anei in, kei ahile toh jong sei jong kagam kit in, lam jouse. Hiti chun ahivang in, hiti chun kaloi khompi khat kahi hon jeh a chu, phat kibichil le jongle, kaloi ngai tah khat, kasopi khat, kabepa khat hin alol a chu, alung chunga chang khat beh kasei lou a kahi le, alha jong mong chun te tia chu hung ding lou kahi in, sei ding kiti le tamtah aum in sei ding hi, jongle chun phat adei lou ding ahi jeh a chu, ahung konna thil umdan pa chu keini kikah thu hihen lang, chulai dinmun a umna ho jongle, chang khat beh sei kate tia chu kahung den doh ahi in, hijeh a chu ama jong, tah khat chu ni tang damsel in chen tin, ama jong damsel in, pa koma kichol in che tante ti chu, chomcha kasei khel lam le nei ngaidam tauvin kakipah e. Ahung kalsong lah a haosa ho le upa ho touna dinga lang khu, kakona lang khu kigong ahin, mipi langa upa pastor haosa tou kamu man unin anom poi. Nangho touna dinga lang khu kigong ahin, joule nache lou uva le kan nitdoh sa uva, kan sol thotho sang uvin, kangin olin, nanga khun ana tou leu chun. Ti chu haosa ho le upa ho, pastor ho koma temna kan nei ahi. Ana che jong jing u tin, che masanga chu helou a khoh pha pha jong kan phu nom in, tuni program hi thina chung jongle, lunghemna chung jongle, lunghem huisi dih, thina chung jongle, thina huisi dih danin akilangin, ijeh inem itile tuni program a hi Upa Onthong hi ama vuilimna program iman nauva hi, a inneipi ngei jong hi, tua ilah uva lha thei lou iti hi, lungthim a ana geldoh ding utin, ama jong hi, gilheh a kijen jing lai ahi, ilungthim u jong taona in ana kop jing u ti, ti chu kaga sei nom in, chule tuni a seat arrangement lama vel a remind kan bol nom chu, koi jongle, pastor upa ho jouse, ECF keu kati pon, any denomination a pastor hung ho le upa hung ho loi chu, hiche lam, kavei lam side na hi langa, khu tuna kigong ahin, pastor ho, upa ho, nahung uva jongle, mi lah a natou tah uva jongle, lungset tah a, hiche lam arrangement kibol ho khu, pastor ho le upa ho dinga kibol ahin, haosa ho jong, hiche lama, veilam, solam, side na, plastic chair kikoi ho khu, upa ho le haosa ho, pastor ho dinga hi. Chule, physical vala chu, Young Pillar College staff ho jong, hiche side na khu natou diuva kigong ahin. Chule, aman atohna mun, Churachandpur College professor ho, staff ho, nahung uva jongle lungset tah in lama, veilam side na plastic chair haosa ho le, chule, pastor ho, upa ho touna lam side na khu nache diu ti chu avel a temna kan nei e. Ti chu, amun dungjuia, loptah in eihon jong itouna diu mun chu lou te, haosa ho jong, pastor ho jong, upa ho jong, chule Churachandpur College a professor, staff ho nahung uva jongle, lungset tah in, namel u kahet lou jeh in kan kou thei pouvin, ahinla by designation a principal henlang, staff henlang, professor ho jongle, hiche temna hung kinei dungjui chun Churachandpur College a ho jong, Young Pillar College a ho jong, staff ho sese chu, kaveilam side na haosa ho jongle, pastor ho, upa ho touna lam side khu, jon cheh leu hen ti chu avel a kan tem uve. Chule, i program u hi, main program hi, hung kilhung bai ding ahitan, ajeh chu insung mi lam hon, Delhi a pat na hin jon ho, Guwahati a pat na hin jon ho, jan khovah um ho, kalal jep jing uvin, neokhat program chu relax nei bol uvin ti hin 10 minutes tabang delay hung kibol in tin, tua hi main program a kigong dungjui a hi aphat chu ahitai. Hijongle chukah chun program khat le ni ana chal u tin. Tua hi pute lama kona ajo a program le achom hung in tin tua hi Apu Thangsun in phat kale nom e tin ama hung kigong in tin. Youth team chu le abana hin gam pai dingin 2017 to 2019 batch, YPC college, YPC student ho jong abana hin la pai ding kan ti u ne. Tun Pu Thangsun phat hung piu tin aban le students of 2017 to 2019 batch ho kigong san ana mu uvin. Ajo program hung kipet phat le kei ka din lou tah tah lou ding jeh in, hijeh a chu tua phat kan kithum ahin, conductor ho chunga kipa thu kan sei e. Ka tupa Honthong hin, tuni kho eina dalhah tah uvin, sei lou ding, dindoh lou ding ka nom pon. Ka kineppi pen, insunga dinga ka kineppi pen u, ka sonpi pen u, tute lah a ka tupa Honthong hi, ka nite ho lah a, alungpen cha lah a atah pen, ka tupa Honthong hi ka ngailu uvin. Ka it behseh uvin. Hijeng jongle Pathen program hin tin, tuna eidalhah ho hi, eidalhah tah jeh uvin, sei ding le ka sei pouvin, bol ding jong ka nei pouvin. Hijeng jongle, ahi ti ba, isei diu ham, iti ba ilo diu ham, Pathen program ahi tan. Hichu ahi mai in, ati in, insung mi ho, tute ho, aman eidalhah ta jongle, lunghem pou tin, Pathen program ahi tia ilah nei jing tin, hijeh chun, lunggim lunghem nan nei dau tin. Tuni hin kahin sei nom chu, ka tute lah a hi, Honthong atah pen ahin, alungpen pa hi, ka pa min pu jong ahi. Thangkholal, ama jong ka pa min pu ahi. Ama chate lah a, alungpen pa, Samuel, Thanggunbou. Thangsonbou. Thangsonbou. Sonbun. Sonbunbou ama jong hi. Kei min puma hi. Hitabang tah a chu relationship hi nasatah a um kahi. Kangailu behseh. Sei ding jong kathei tapoi, hijongle Pathen program ahi, ti mai kiti tin. Hijeh chun, tunia, adalhah insung miten, adeh in Sonbunbou ama hin, hiche school a hi, mo apoh ahi, nangman katia school, college nakivetna, nahi ding hi, keiho chu kinepna ahi. Honthong hi pasal gun tah ahi. Pasal thi a thi ahi. Hijeh chun kona poute. Ajeh chu khonunga dinga, atu achate dinga thilpha agomdoh ahi. Thil thupi tah tah agon doh ahi. Hijeh chun, ka tute ho, nanghon hiche ho, itia nakidah uva, atia insunga kingailu tah a naum ding hi, keiho, napute ho kinepna chu ahi. Hijeh chun, insunga kingailu tah in um uvin lang, kilungset tah in um uvin lang. Hileu chun, napute jong, nakingailu pouve kati ahipoi. Hijeh chun, naputeu jong, kalung mong in tin, kakipah diu ahi, hijeh chun, tua kitana jong, kingailutna hi, nanei jing diu ti hi, keima, phat chomcha khat, kahung houlimna, hichan chu chante kati. 2017 to 2019 YPC Students Batch ho phat la dingin kan tin uve. Tumasang chun information. Tua hi outside program, main program a pang lou ho phat kipe thei lou ding ahi tah jeh chun, koi tabang individual a ahilouva le, CSO level a seinom, bolnom nei um a le, kihesah un lang, akhuti louva le main program hung kipan ding ahitai ti chu avel a, mipi ho koma temna le hetsahna kanei tun, 2017 batch ho, YPC ho kan kou. Tute lama chun, Nu Hoinu, Lungsan lam, Nu Hoinu Supi ho lam chule, tute lam ta Dinkhai Neimang, ama jong chu phat la dingin kigongsa na nom le chun, ajou pute phat la ding. Masan introduce hung kibol masa pai ngal jing jing kating. Keiho loi hi chai kahi uva le, Young Pillar a na kai 2018-19 batch ho chu kahi uvin. Ka sir pau, ka oja pu, kimkhatna dinga ka pau, kimkhatna dinga ka pu, ama eidalhah u hi. Khoh kasa uvin, ka puna uvin, ahinla ima bolthei kanei deh pouvin, hijongle ka itna u le ka ngailutna u vetsahna in, pon khu ding toh bel khat kahin choi uvin, hiche hi insung mite ala thei khat in hung lahpeh uvin lang. Hiche kahin bol u, keihon kabol thei sun ahin tin, lungmonna lhamonna vang keihon kape thei pouvin, hijongle Pathen in adalhah insung mite, houbung mite, chule khosung mite ho lungmonna eipe tauhen, keiho phat chan chu tante. YPC student ho akichai tau le, abana phat la dingin, Nu Hoinu Sopite lama kona phat thum um jin, koi jongle phat la ding tu hi kigong lang veu ding tule, KIM, Kuki Inpi Manipur lama kona jong phat thum ahi jin, ama jong kigong san ana um le phat ti. Upa Nu Hoinu Sopite. Tuni eila beisan ka gang Ngamsanglen pa, ama loinu sopite kahiuva. Keiu hi Bible in kate kapi ding, kipate kipapi ding ati kolin, keimau Thangsoi chanute hin isopite kipana nei hita hen lang dana nei hita lele, kiopto chi titiuva committee khat kakisem u. Ti chu keiun kathei khamkham un tuni ka gang khenkhat dinga ka gang u, khenkhat dinga ka u eila beisan ta hi, ka it tah jeh un ka sun mama uve ti etsaknan pon khat naote hon alung sunga hung khupeh in tiuvin, jeh chu ka hun chaina hung hi ding ahi. Chutoh, a inneipi ka ni Hoinu ngei hile, damlou ki-enkol jing ahi ti ahi, Hijeh chun keima uvin kabol thei u khat le aumpoi, Pathen kinga paochapna kahung del jui jing u ti chule kavak pon thei hihen lang. Naote ho khan pon kahung choina uva, along a vak tu le hung pha. Abana phat hinna dingin, eiho hinna kan dingin, tunu teng tule YPC first batch ho jong aban kin ala dingin, tun sa party. Tun Kuki Inpi Manipur. Le, minute khat hin. Ilum tah, ja le ngailut um, Pu Onkhothong, tunin, Thamel a tongdon thei louvin um ta jongle chun, achesa kum le lha a, najat le nanam nangailutna, Kuki Inpi Manipur President, nanipuhna sunga, nam a dinga, toh dinga, lunggol nanei ho tampi nangma tah le, nang nunga lamkai tamtah in kitongdoh jou hijongle, nam nangailu ti pa hi kaheuvin, nadalhah nanam miten tunin jana sangtah kahin peuvin ahi. Tunia, Pu Onkhothong, lungdamsa, upna le jabolna kin a, insung mite ngailutna jal a hung kalsong, sa le nanga, nu le pa, pi le pu le nao sopi ho, namchanpi ho jouse, nabonuvin Kuki Inpi minin, Pu Onthong, thakhel in, kangailutna le kajanau kan salam kan peuve. Tunia eidalha pau Pu Onthong hi, achesa kum 1995, 1995, January tarik 31 apat a April tarik 30 chan geiya Kuki Inpi Manipur President natoh ahin, ilum mama jeng ahin, tuna eidalha u hi. Apamai lheh jengin, tu le tua Kuki Inpi lamkai jouse, ahitin Pu C. Jayang Khongsai le atohkhompi abakai, kiloikhomna jousen, ka itnau, ka lainatnau kan phongdoh uvin ahi. Ama le eidalha u hi, ama insung keuseh ahilouva, jat le nam a dinga jong, ilum tah le homlhom tah, mi pabai tah khat eidalha u ahi jeh in, tuni hin, tehse ho vang chun, mihat athi le mihat akiseh uvin, miching athi le miching akiseh uve ti ahin. Hinla, hiche khu, atamjo dih pon tin, lungdamna dia kisei jong hin tin. Hijongle, lungdamna ding keu hilouva, hijong hisah u tin tunin, Pathen in hiche ipu ipa teu thuchih ngaitah eiseipeh u hi, insunga jong, khosunga jong, namsunga jong, ama sanga themjo, chingjo, hoijo, hatjo, nam ngailu, thilbol thei in sepdohpeh diuvin Pathen koma itaonau ahi. Athusim chu ivet na hile, tampi apohdoh ho le, ahiloule ahina ho imusoh kei uvin, tunin, a inneipi jong damlou, Delhi khopia kijen a um ahin, ama jong ama aji ve suiya che ahin, tunin, hitobang hi, ama program jong hilou, kigunna jong hilou, dinmun atohpa hi, phamo lheh jengin, hijongle, thina hi, anikho le aphat, fix kibolsa hihen lang hile, eimite hi iphat lou ding dan dan u hi, kalungmin a kagel a ahile, ei kithi thouthou ta ding, mi ijat khat kimatha hen ta, tua eiho lah a tou ho ijat khat thiman jong i um diuvin katahsan e. Tulai eimite lungthim hi hoitah a kakhol a ahile, tunin Pu Onthong nam lamkai khat ahina bana, nam lang thu themthem kasei nom e. Kei thusei them kahilou jeh in, kan sot sei jongle nei ngaidam diuvin kan thim, kan thu masan e. Eimite hi, mi khat in, tunia eidalha pau Pu Onthong jeng in jong, thil 100 lah a, atohdoh lah a, 100 aboldoh lah a, 99 ahoi apha khu, kimupi lou hel a, khat lei lei khat bouseh asuhkhel aseikhel mute, Chuche le eimite hi itobang mit inei uvem ti hi kakhoh le, Kukite hi, eimite hi amit leng ive kati. Anina a, ilungthim, ilungchang u hi abona function talou. Akeh khat lei lei, part and parcel, half percent bou bou hi function. Chule paralyze. Ilungchang u le imit u hi, khat hi aleng, khat hi akeh, khat thi. Ti eimite lungchang hi dam kati e. Ahi chu ilungthim uva thil pha mong mong u kon talou e. Hichu ahi le, ahaosana sa lengpa chu ipi abol am, alungthim pumpi hi function ahi kati e kei chu. Pastor a leader bu bang kahepoi. Israel te tha chimit dinga order soh ta. Mordecai khat be na dinga Haman in cross sem ta. Hia chu Israel ten ngol a tao le, lengpa lungchang pumpi hi abona hung function phat na chu Mordecai chunga hi ipi themmona ahilou le thilpha bol ding ivet uvem ti chu, lekha chu bu a book khuia sa chu aphen aphen u le, chang khat lei lei Mordecai na phatah jong uva. Hiva chu ama thina ding cross a chu asempa kikhen be a, Israel nampi tha ding chu kingaidam ahi ti chu imu uvin ahi. Chuchu ahi le, ahaosana sa lengpa lungchang jong full a function ahi. Tua Kukite lungchang hi 50% function ahi. Hichun tunin ilungchang u hi Pu Honthong in eidalhah nau, nam ngailutna, nam natohna bana school abol kit na, hichan geiya pan ala hi gamla nam a dinga. Tunin adalhah nam mite ilungchang u abon in function sah uvin, imit u hin lensah tapou te ti hi tunia Pu ama lungchang a ikitem nau. Aban le, tulai tah inam chung uva thuleng hi, achaina thu hi akiha sei. Nang ham koi ham, hichepa ham kei ham koi ham katin, thil ijat an bol ham ti helou a, achaina a, athusei pa lei lei kilah a, jong dem, ui dem, a dem a kidem hi inam chung uva ache in. Tunin Pu Honthong lungchang a katem na nom u chu, mi khat in thil tamtah abol lai, bolkhel jong anei ding ahin, abolkhelna lei lei judge a man lou dingin nampi kitem uve chu, Pu Honthong lungchang a ikitem nau ahi. Chukit le, ipi kisei jongle phachom tapou in atin tam sei dang kati. Ahi chu aphalou lama ching itah jeh uvin, ichihna uva aphatna lama jo talou jeh uvin, eima eiman aphat lama ching dingin kisuhhih dingin kahin tem kit uve. Achaina a, Pu Honthong in alha insung mite, nahon nangailut u le napohnat bang uvin, nam mipi ahi deh in atohkhompi lamkai alui athah aum lai, ache lai, lamkai jousen kapohnat uvin, hiche hi tunin ilainat u ijeh uva ikappi u ahin, kading mong ahi. Gun tamtah jong kasei tai. Ipu Abraham jong chu, Pi Sarah, Sarai thi chun alung ahem e ti chu kap tei ding katahsan e. Chuti ahile, ipa, iji ahilou le, isopi thi a koi ham, kipa a lam ding umlou ding ahi. Hijongle, tunin athi, alungdamsa akitin, hia chu adam kiti chu net ahet talou ahi. Net ahet talou phat a tua hi alung hi damdoh ahitan ahi. Hia chu ipi sei jongle ahet talou ahi. Hichun, tunin insung mite jouse, naho le naho, Pathen mina nakihambol uva, nakigel lhah uva, mi hijat in, tunia Pu Honthong, napau, napu, ahilou le nasopi pau, angu u hi, lungmonna le kipana lauvin ti hi insung mite kahin tem nau. Atu tilou le mi hijat tha hi, sah ding kiti jongle nasah jou lou ding u. Nakah kah uva, nalunghempi uva, naboipi uva ahile mi hijat tha, mi hijat hung hi, a value chu nem val ahi kati e. Hichun, meheu in ama hi, atahsa thi ta jongle, alhagao hi van gam lut ding ti kinepna neitah a, lungmong tah a, apul dou dan ichep diuvin insung mite kahin tem uve. Tun ipi hijongle, kiloikhomna tamtah um jongle, Kuki Inpi jouse thalheng in, loi teni, loi hon, jabolna, ngailutna, lhahna, tumpun khat kahin pu nom uvin, Kingaineikim, Pu Robert, chule Kuki Inpi, Manipur a lamkai dang imu jongle, hung diuvin kahin tem e. Hiche hi, ngailutna le jabolna, chukit le lhahna, insung mite lainatpina le lhamonna dinga, Kuki Inpi Manipur in, tumpun khat a nampun a kahin tum u ahi. Pathen in adalhah insung mite jouse le nam mite eiumpi uvin tin, ilungthim u, imit u le na jouse jangpi uvin tin, ilungjang uva abona function lou uva, ei function sah uvin tin, inam sung uva kingailutna eikoipi tahen, kakipah uve. Tua bana phat le dinga jo kana JYPC first batch ho le 2014 batch ho chu aban bana hung ding pei dingin kan ti uvin. Jute chule insung mi ho ti chu a last na ahitai. Aban hi main program a hung kilut pei ding ahitai. Api nom, abon nom na um, thilpha bol nom na mo le reception langa nana kibol diu tante, mipi program jong pung 11 hung hi ta kilhon a kikha ahitai. Amasapen in, Nusun insung principal pa le, principal pa in adalhah a insung mite jouse hin, chule khosunga haosa upa, chule nam sunga lamkai jat chom chom, chule hou lamkai, sah le lhanga hung kikhom, sopi u le nao, nu le pate jouse, YPC first batch min in kajana salam kahin bol e. Sir pa hi, keiho hin, tu chana hi, principal pa tia hi kahet uva kakou u ahin. Ajeh chu, 2018 kum hin hiche YPC hi establish, set up ana bol in, hiche a hi keiho hi akai masapen kahiuvin. Hiche lai chun Ideal High School compound sunga khu building neocha khat a hi kana kai u ahin. Student jong lhomcha kana hiuvin, ahinla kana kingailu uvin, kana kikhohsah uvin. Principal pan jong eingailu uvin, insung miten jong eingailu uvin. Hiche hin, hiche college hi, keiho first batch hin, koimacha danga in kagel pouvin. Keiho college, keiho school, keiho themjilna mun in, keiho a tah in kakilah uvin, kakigel uvin. Nopni dan in jong kakipadam pouvin, kahaimil pouvin. Hiche principal pa uvin keiho jong eina ngailut dan u hin. Themjilna muna oja hihen, principal koi hijongle, chapang ngailu tamtah um nante. Ahinla, tuni khoa eina molemsan u sir pa hin, chapang hinkho angailut dan hi, keiho kana kai lai uva pat in jong, kabolkhel nau, alung katoh lou nau ham, ahilouva ahile, khonunga kaphatchomna diu le kalolhinna diu ahin, counselling jong eibol jiuvin, mitlhi longin Pathen koma taona in nanpeh jiuvin ahi. Tuni khoa hi, mi a dingin imacha hijongle, keiho kamakho uva, kasun be thei nau hi, hiche laiya principal pa in, ama koma kana um lai uva, them kajilna kana jil lai uva, mitlhi longa Pathen koma taona eimanpeh uva, kamakho diu eina lamhil jiuva, tuni khoa hi chanpha hi kahiuve ti jong hi kahin phondoh nom u ahi. Tuni kho hin, mi tamtah jong kahung nom uvin, ahinla, toh le tham, chule umna gena, chenna jat chom chom ana kihitah jeh in tamtah jong kahung jou pouvin. Ahung thei khamkham kahung uvin, kaloi ho. Ahung thei kham, tunia hung kisto thei khamkham hung uvin tin, sir pa kangailut nau le kalhah nauvin keihon jong thilpeh neo neo kanei nom uvin. Hichun aban jomin, sir pa hi Delhi a abeitai ti akihen in, Delhi a um ka batch tankhompi ho, kaloi kapai ho in jong ana dillut uvin, alungkhuna in chompon jong ana set tauvin, ahinla hiche keu nganse ding chu keihon jong kathaset uvin. Tuni kho hin chompon ding saipi khup khat jong kahin kichoi kit uvin, chule bel khat toh kahin choi uvin. Insung mite hiche sir pa kangailut u le kalhah nau, hiche thilpeh hi eisanpeh thei dol u aum ahile insung mite jong hung dingdoh uvin tin. Chun abanin, hiche principal pa achate la, kaloipau, Pauline, ama toh hin batch khat kana hiuvin, class khat kana tou khom u ahin, ama jong um ahile, keiho lah jong hung jaovin tin. Ajou tengle, lim kilahna jong ga nei ding kiti jeh in sir, Pauline jong hung jaovin tin, aum ahile, khatvei athu kijih hin simdoh inge. In loving memory of late Sir Onthong Haokip, founder YPC, on 15 October 2025, by YPC first batch. Hichan chu hintin, keiho phat ni mai thei chan chu hintin, isei khel, isei val mai kingaidam ute, kakipah e. Abanin 14 batch ho, ole na, phat na la tauva. YPC 14 batch. Youth team chule. Chuteng chule insung mi ho, insung mi ho phat kichai teng le HPC te phat la ding in kigong pai uvo. Tua phat ni la ding hi 2000 batch YPC ho hin, chuteng chule insung mi, insung mi te kichai teng le HPC, HPC in achai teng le main program a kilut pai ding tai. Kei kahi le 2014 batch a science stream a kahi in, tuni in kangailut u, kajah u, sir pa eidalhah nau, kalunghempi nau, kangailut nau vetsahna in tuni in ahung thei kham loi le pai te toh kahung khom uvin, sir pa in thilpha eina bolpeh na ho apet chun, avetda loi, alunghang loi tampi ana kium in, phat ahung che dungjui hin, ana kisei ho, eina kihilna ho, a value ho hi aphat tin ana kigeldoh thah jing in, hinlah sir pa keiho in alethuhna ding in imacha kanei thei pouvin, hijongle tuni phat a hin bol thei khamkham in sir pa hi alungdamsa kahin jep nauvin, pon khat na hin khuuvin katin, aban le pacha khat toh kahin pe diu. Chu keima ho tuni 2014 batch, science stream toh arts stream ahin, loite ho hung uvin tin, chu thilpeh kahin nei uva ahile keiho phat jing tante. Hetsah louva thil khat. Ajeh chun Lakhongbul lama kona mobile phone khat chu koitabang ala, eia toh ana kiman hei kha khat ham, ipi ham, kahepon, langa Lakhongbul ho lama kona mobile khat chu nei photpi uvin, kakoina umpoi atiuvin, koitabang lunglen tah a hin submit thei ma le welcome nei uvin. 2014 batch YPC ho kichai tah le tun insung mi ho. Insung mi ho chu itabang lam dola koi hin, ipi ham ti chu, ape hon phat hin kilah le pun pan ti. Chuteng chule HPC te phat la ding jong temna kanei u. Tuni nikho, phat hoitah, phat phatah eimusah uva Pathen chu thangvah in umhen. Kaseinom pen chu tuni nikho a, adeh in, Wanthong hi, Wanthong hi kei toh kum ni bou a kilah kahin. Ahile Wanthong hi agol gol hen chu ti bang thi mai tan. Hijeh hin akikivop mai. Wanthong tabanga mi lungpi ding le mi lungding ding hi, insunga jong kakisep doh hi lai. Ama hi chapang jong lungset mi, ahen jong lungset mi, mi ngailutna pontho ahi mai. Hia chu kakitoh ji hanin, Wanthong, nang hi pension tel a chipha nahi. Namaichang jong alen in, chule nachalpang jong hi Negro ho tabang ahi. Kati ti ji, kati. Ahi ti chun kakidai ji hanin. Ama hi insung mi dinga tuna idalhah ho hi. Kei jong kahepon, kamongnu in WhatsApp a hon mu hi. Wanthong kiti hi hepa, loipa chu hilou ham. Henge. Jangpi loipa chu henge. Kagel a le na kasa vang le, Wanthong in tukah a idalhah ding hi imanga jong kimat lou, ilungthim a jong kigel lou, tuni nikho aman idalhah pau hi chi hi. U te lah jong, langkhat a chu loi le pai kihi jong, u te lah jong, kasunpi khat ahi. Chule thu le la hi jong le, sei dinga lom, ahilou le gel dinga lom man man. Ama toh hin kakimu. Hichu phone a kakija jing hanin. Hia chu ama lunggel lou chu kei jong katoh nom pon insung ahin. Hichu aman pha asah nunga, thil pha dei mi ahi ti hi, kei jong tuni sang geiya hi kapang ding ahin. Kinah kibou ahilou le kimitthip kiti ho hi hon thonga umlou ahi. Hia chu ama hi insung mi lah a jong kakineppi pen khat chu ahi. Hichun tuni nikho hin da kakisa mama jeng. Tu dinmun a hile keiho insung hi TSIK tin akiminvo uvin. Phungpi tiu te kati le, Haokip Phungpi na ja lai. Achu Phungpi hi kangailut e. Insung hile neo behseh. Phungpi mong mong hi kangailut in kei. Hia chu tunia hi TSIK toh kiloikhom Churachandpur, chule Indo-Myanmar mai. Hichea kona hi, tuna hi Vice Chairman a kona Chairman upgrade kakihi. Hia chu Chairmanship chu kalu ahin. Kum lhung ding ahitan. Tu October lha sunga hi general election jong kinei ding ahin. Ama hi doh le tuna kinei ding dan ahi. Anei dalhau hi hiche hi nomo kasa lheh jengin. Kum kichai pon, time kichai pon ta, eidalhau hi kapuna lheh uvin, hichun tuni nikho hin bolthei dang ima kanei pouvin ahi. Insung lamkai khat jong nahin, phung lamkai khat jong nahin, lampi lamkai khat jong nahin. Bolthei ding kinei pon, hichun keihon jong insung mi ngailutna le khosung ahilou le houbung sung ama ngailutna jal a tumpun khat hin silpeh kate ti chu, hiche a chu kahung dingdoh u ahin, hichu loite ho hung dingdoh uvin lang, hiche chu thupeh utin, silpeh utin, keiho phat achaina tante. Tulai hi lou natoh lai hin loite ho jong lou mun, mun a che u kei hi tin, keiho changsen bol tau kate. Tua phat neina ding hi HPC te ahin, amaho phat na dingin kahin temin. Hichuteng chule program hung kipan ding ahitai. Hello, hello. Yeah. Tuni phat kin mu dinga jong, ilungthim a jong koimacha ahin peng lou. Hitabanga kikhopna ho hi Pathen program in eipui kit tauvin. Hijeh chun Pathen in tun chan geiya achate ho khat le khat lun le kana khat le khat kihuhto ding le khat le khat thi kithehto dinga Pathen in adam lai ho eiumpi jing nalai jiuvin, amasa in damna eipe ding Pathen kathangvah in ahi. Chule, isopi pau tunia hi, Pu Onthong, umtalou Pu Onthong hi vuilimna kin program a hi ama dinga ahinkho, a in na, aumna, achaina program hin vona hung ha jouse jong ha lheh jongle, hitia hi chomkhat lungnem tah a hi pan diuvin kahin temin, keima kahile, kamin Holkhomang Haokip kahin, chule HPC a tuletua President kahina toh kilhon a, insunga hi ama Pu Onthong hi mi poimo tah khat ahi, ti pa hi neokhat hi highlight kabol nomin. 1995, 96, 97 velin ama hi HPC chomkhat phat sung chun President, Chairman toh Secretary ti ho hi aman ana pon ahi. Hiti jeh chun ama hi tun um ta hijongle, achesa phatna society a ding le insunga dinga phat ape ho hi tuni hin ageldohna dinga chu ama pan ana lahna ho, jouse hi avel in igeldoh uvin, hiti ho jeh chun amani pan ho jouse jong hi mipi hetna phondohna inei u ahi. Chule life contribution a hin ama hi asei masa jong sei tan, social sector a hin, political field a hin, ahilouleh family a, ahilouleh social entrepreneurs a hin, institution a hin, abol ho jouse hi social link, ahilouleh social development, ahilouleh community development ti toh kisai ding ho tamtah hi ana jaovin. Hiti jeh chun insunga hin, khulanga hin, aman abol ho jouse hi houlam dinga jong hiti chun ama hin ahinkho achaina lam hijongle, upa jong ahung kai thei nai le, ama chunga hin nasatah a hinkho dinga hi life achievement, mitmu a, ein jong dil thei tamtah anei e, ti pa hi highlight kahin bol nom in ahi. Ama hi mi lunglen ahi, ahilouleh ipi ham, mi huithem ahi, tina pa hi tamtah hi amu theina le ahet theina tamtah aum in ahi. Tu jeng in jong hiche school hi ahin bol in, hichea kona hi lolhinna sangtah anei ho hi, Churachandpur district a khangthah te tamtah hinkho hi asemdoh nai le, hiche jong hi achievement lah ahi. Aletna len mi jousen imo ban phat lou thil khat ahi ne. Hiti chu ahile chun tuni hin, keiho, aloi ho, adalhah, antoh khompi aloi ho, phat sottah nani pang ta hijongle, tua hi keiho HPC president hina in, ama hi loi khat le ni toh jana kahin pe nom in, chujongle, ahung ding hi program hi kahethem pouvin, lampia tam, mi jat khat hung lai ding ahin jong, tule tua hi, kei toh khat le ni hin bol ing katin, tunia dinga hi isopi pau hi, ahinkho achaina farewell ibolpi ta kilhon in keiho HPC hon kahin bol nom in. Sopipa Seipu, lungset tah in nang chuba, ei nang chuba bol, pun nang chuba bol te, kakipah e. Avel a hetsah nom, i gamsunga dinga artist minthang tah, langit tah tah i kotpi u, Pu Lalcha a phone chu, koi tabang akisahna ana mu kha in ba le, phone ahin bol in a ring a chi chin ahivang a, pick up mai pon, chu chu koi tabang achoi kha amu kha in ba le, lungset tah in pe dingin kahin ti uve. Ipan masang uvin Bible chang khat kasim u tin, Philippi bung 7 chang 2 na chun, golvahna in a che a kalhah sangin, lunghemna in a che a kalhah ding aphajoi. Ajeh chu thi u kiti hi mihem lamkim hinkho beini ahin, mihing in jong alungthim a achin jing thei ahi. Pakai Pathen in athutheng simdoh Pathen u hen lang, tun i program u simdohna hin nei inting, program kahin simdoh jou teng le, Pastor Reverend L. Lulpau in, Lulpau, Pastor S. Kanan Veng KBC Central Church in taona anei jou teng le, phat ana la dingin, Churachandpur College Principal pa, ama ilah uva tosot thei lou ahi chun ama kiginsahna um dingin kahin temin, tuni i program u asim u te. Kin thempu hile Reverend L. Nehkhao Haokip, ama jong ama le mipi hetthei ding kading doh ngal le kahin teme. Reverend L. Nehkhao tuni a thivui ding, abana imun a kona lhahdohna nei ding Reverend Henplun Haokip Church Pastor, ama jong chomcha mipi ma anga ding ding kahin teme. Chule cross pu ding chu Upa Hokhotang Mate, keima kahi e. Tun program a chun, program chu banban in simsun kating. Program a vaihom ding Upa Hokhotang Mate, keima kahitan. Phat patna tao ding Reverend Ngulpau Pastor S. Kanan Veng, KBC Central Church. Pute phat, Pu Tongam Haokip, abana Pu Kaineimang, chule abanin BA te phatna, welfare ten hin jui pai intin, Houbung a phat hin tin, houbung phat na hi ECA Kanan Veng, chule KBC Kanan Veng, amani chu hung kiman tin, chule ECA head office lamte phat, abana hin jui ding chun hettohsah committee ho, kigongsan ana um tin, chutin chule headquarter pastor area upa ordain ho phat, hintin amaho jong feltah a kigong dingin ikitim cheh uvin, hiutin chule abana ME department, headquarter pastor area hon hin jui pai kit intin, Churachandpur College te phat chu tua masa hung pang ding tan, abana chule Jampi Lals College te phat hintin, hiutin chule in neite phat, ahung le phat chai hintin, imna kona lhahdohna, Reverend N Klun Church Pastor in anei ding hin tun, program a um dungjuiyin, iphat ho Pathen khut a lhandohna taona mang dingin, Pastor Ngulpau kan tu, kan ti me. Van le leiset sema, keiho jouse jong eisem uva, kahung kon nau, kakile kitna dingu ka Pau ngaitah mei Pathen. Ka Pau, ka Pu, Onkhothong. Thina manna, atona chunga, nangin nahoubung mithengte, chule damna laichang, nei ngansi nau kinte ho, thina neite ho, limbol ding le jabol ding neiya, kilom tah a boi dinga, nei ngansiu toh kilhonna tunia, sa le langa, jel le veiya, hung kalsong nute, pate, nungah gollhang chate ho jouse, khomun houbung mite ho nangin phatthei neiboh uva, kasopipau kilom tah a builim thei ta dinga kaum tah jeh un, Hallelujah tin thangvahna sangpen nangma kapeuvin ahi. Kaphatte ho nalagauvin neilhah khompi uvin. Insung mite lhamonna dihtah nang napeh dingin kataovin ahi. Pakai, vaibolpa nangin phatthei boh in, nalachate ni, kin thim, pute ni nangin mangcha. Ka program u hin Pakai, lei lama jong, lhagao lama jong, naphatthei boh kachan nau hitheina dingin, keima kahiuvin kaphatte ho jouse nakhut thenga kahung kilhan uva, phattheina thalhengsa neiboh dinguvin ka Pakai u deitah, Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Churachandpur College Principal pa tun phat mang dingin kan ti me. Biodata hin simdoh ding le, chule KWS ti hi a kona report ima hin simdoh dingin houbung secretary pa Paotothang kiging dingin kan ti me. Tua phat hin ding hi le, Churachandpur College Principal pa ahin. Ei pau kon gen dia. Tunia kaseppi u Churachandpur College ka colleague le kalou ngai mama u, Pu Onkhothong Haokip in ahon sihsamna a, amasapen in college pumpi teaching faculty tengteng le student tengteng sing le tang in asun mama kahiu chih kha amasan kon pon ahi. Teachers Council a secretary kei kahi a, Thangkhanlal kahi a. Tunin ka vek uva hung kuan sot a hung gal um mama leu leng, leptang thei lou ahi jeh in, teacher bang le hiam le principal ma kaina kong kuan uva, tunin ahi, ka heutupa u, kalom u, umna dunga kong vap suk uva, agalna delpi le asum, a cash component toh piana kon nei ding uva. Tuni a hiai mun a tua teacher, ka teacher pi hung paikhom kha tengteng, happy takin hung paikhom un lang. Hiai abel le present ipiak joh chiang in pakpiakna ihin jui ding ahi a, huai ding in Churachandpur College a pat a teacher hung paikha hiai mun tuamtuam tu tengteng paikhom ding kon ngen ahi. A pension bang leng nai mama ta, huchi laka hi chu, laklou taka hon bon niamsan nai hi. Poi kasa uva principal in a koi le faculty sunga le lap kan kan hou le mu a. Pathen in anotset, aji apa, asungkuante lhamon in henemna, min pek thei lou, pek sa le chu thumna ahi. Tuna principal in abel le a cash component apek kha nam nei dinga, asung teng pai un la he, ti takin un laksak ding, wa jot chen in a, teacher teng teng in a, pak pe na ho che thou na so ding ahi, wa hi. Inkuan lama pat a, asang thei ding tiang pai ding kon ngen ahi. Pu Doctor Semkum, Principal, Churachandpur College le staff te chunga kipa umin, lungdam um isauvin, lomtah a atohkhompiu Pa Onthong, Associate Professor, Lungdamsa chunga thilpha abolna chunga insung miho kou hilouvin, mipi ho le houbung miho jouse jong, Churachandpur College Principal Pu Doctor Semkum le staff ho chunga, nathilbolnau chunga kakipah uvin, inam u jong nachoisang uve ti kahin phongnom ahi. Hahsatna lungdon ni hi jong, ni ahi tena, mihem um uva, kipa thilpeh te ho, kilkhomna te ho, lomtah a hung nei, Pu Doctor Semkum Principal le Professor ho, staff ho jouse chunga, mipi ho jouse thakhat in kipa thu kahin sei e. Amaho program ahin kichai jou teng le, houbung secretary Pa Paokhothang a kona biodata simdohna le KWS te a kona report hin pe dingin Pa Paokhothang phat kahin pe. Ken phat kalah masangin, Jangpilal College BA first batch ho chu abol ding ho chu hung bol le phante. Lai le kote tutu hin field a hin um thei pon. Kei hi tutu a dinga lamka um pen, BA first batch, Jangpilal College, 2019 batch ahi. Hiche kaloi ho toh representative a chu kei hin kahi, tua hin pon khat kahin sim pe ding, hichu kei phat kit tai, kakipah e. Upa pu, lhagao lama dinga upa ordination, leiset a dinga Pathen in apeh a title Associate Professor bana Jangpilal College founder ama hi Aloinu, Nu Hoinu, damlou jeh a Delhi a aumpi a che ahin, tahsa damlouna dengue na che in, dammona nasatah anei phat in, hospital a, RML Hospital a admit ahin, doctor hon jong bolthei chan abol nung uva, dam jou talouvin tarik 13 October 2025, jingkah lang pung 7 le 7:45 a chun ahinkho amollem tan. Hichea chun Delhi a um KSO, KWS hon pan phatechan ahin lauvin, bol ding, AIIMS a bol dinga kilom ho ahin boipi uvin, chujouvin Police a NOC lah ding ho ahin boipi uvin, nilhah in pung 7 in KWS ten condolence phatechan ahin manpi uvin. Janhi chu 10:30 a flight a departing, Delhi a pat a departing ahin, amaho kah a internal problem neocha cha um jeh in ahung thei poi. Hijongle 4, pung 4 le tilang chun Lengpui Airport, Mizoram ahung lhung in, hiche chu KWS le KSO Delhi hon, Delhi a um hon pan eilahpeh nau ahin, amaho chunga hin, amaho activity hi mipi het dinga kahin tahlang ahin, abana phat sot ding ahi jeh in tampi hin seipong kate, chomlam lama Upa T. Ongkhothong Haokip hinkho thusim chomcha hi gasimdoh utin, Late Upa T. Ongkhothong Haokip apu Late Mangon Minpu hi, Late Pa Thangjangam Haokip le Late Nu Chinkholing Haokip Laigilga, pasal sagi lah a, sagi le numei khat lah a, atahpen mi upa hi, ama hi masang laiya Ukhrul District, tua Kamjong District sunga Chakap vangkho a 21st October 1957 kumin ana peng in ahi. Chuche phat lai chun apenna pa hi Meitei Village, Kamjong District a LP School a jilkung ana hi e. 1961 kum chun Dokkon Village LP School Churachandpur a transfer ahi jeh chun Chakap Village dalhan Lailampat Village a hung chenglut in ahi. Themjilna lama 1976 kum in Moirang Multipurpose High School, tua Higher Secondary a matric ana chai in ahi. Chule 1978 kum in PUC DM College a, DM College Imphal a achai in ahi. Class 9, 10, 12, 11, 12 ana sim sung hin Pathen thu ana kipen, kho khat a achenkhompi Late Pastor Jangkho-on toh nasatah in ana kithokhom lhon in, khanghoi lai phat phabep chu ECA gamsunga ana kimangcha in ahi. Chule Saint Edmund College Shillong a lekhasim a aum sung chun KSO Shillong Vice President panmun ana tu ahi. Shillong a kona hung kilen Bethany Christian School a part time jilkung in ana pangin, chujouvin 1984 kumin JNU Delhi a MA Sociology ana chaiyin, MA achai kipana jalin 1985 kum in Late Pastor Tongkhopao Haokip in B. Vengnom Churachandpur a loupi tah in ana loppi e. 1985 kumin Gangpijang Village Saikul a um VM Nazareth High School muna jilkung in phat chomkhat ana pangin, Chuche kum mama chun aji ngaitah Pi Tingneihoi Vaiphei, daughter of late Pu Lutjapau Vaiphei le late Pi Jokholam Vaiphei of Bijang Village, Churachandpur toh ana kicheng lhon in ahi. Chule 1984 to 85, 86 le 87 kum li sung hin UPSC Civil Service Preliminary Exam kijom in ana lolhing in, hinlah main exam ana lolhing jou poi. 1986 to 87 kum sung mama jong chun Rostad Memorial High School a ana tong in, Rostad High School Mission Compound Old Churachandpur mun a jilkung ana pang e. 1998 kum kichai lam chun MPS noiya Government College lecturer tohmun ana mun, Presidency College Motbung ana posting in, ana posting e. 1991 to 2007 kum sung hin Imphal College, Imphal, Manipur a ana posting in, 2008 kum a kon in Churachandpur College a hung posting kit in, tuchan a Associate Professor, Department of Sociology a tong jing lai ahin, December 2025 le pension ding ahi. Ama hi themjil, education lam ngailu tah mi ahi jeh in, S Kanan Veng a 2008 kum in Jangpilal College Vice President a phutdoh in ahi. Ama hi khangdong lai a pat a houbung mi ahin, Pathen thu a hung kimangcha toupeh ahi. Hitoh lhon chun National Game Village Imphal a achen sung in ECA National Game Village Chairman, 2001 a pat in 2008 chan ana pu in, chule tuchan a hi S Kanan Veng mun a jong ECA houbung a Vice Chairman apu jing lai ahi. Chule 2017 kum chun D Phailen ECA Church mun a houbung upa ordination ana chang e. Social life a kimanchan ho, KSO Shillong Vice President, 1978 to 79, North East Student Delhi Member, KIM President, 1995, Lina Secretary HPC, 1993 to 96, Ronghang Insung Kiloikhom phat sottah apu in, leiset hinkho beichan ahi, advisor ahi ama hi, la hin ani khat, a mistake chan amen, advisor ahi. Upa T. Onthong Haokip Benpi ho, Jang Khulun Haokip, 1972 kum a thitan, Pa Onjang Haokip, husband of Neikhohing, Mr. Onjangam Haokip, Pa Thangkhopa Haokip, husband of Limjahat, Miss Ngemjakim, aban a gupna, Pa Thinkhomang Haokip, husband of Kimhoi. Abana Dr. George Thangkholal Haokip, husband of Salem Hoikim. Pathen goupeh chate, Lamsanglen Haokip, Golang Pauline, Golang Samuel Haokip, Samuel Sonlungo Haokip. Chule, hongtho tah a atunu khat, amin Fiona Hoimunkim Haokip, Dr. Ngamsanglen ahi. Ama hi kum phabep masanga pat tahsa damlouna, diabetes patient ahin, 2024 kum kimlam chun New Delhi a spine surgery ana kibol in, ahung oldom tan ahi. Hetman louva, aneipi nu Hoinu tahsa damlouna khohtah ahin neitah jeh in December 4, 2024 in Max Hospital New Delhi a kijen pan in ahi. Chutia inneipi aboipi a um jing lai chun, gelphah louvin, 3rd October 2025 apat chun khosi natna ahin phan, 4th October 2025 nikhon Ram Manohar Lohia Hospital a admit ana kibol e. Anatna dengue ahi hetdoh ahi toh lhonin ICU ward a admit ana hi. Doctor hon genthei chan ajan vangun hinkho ana huhdoh jou tapouvin. Hiti chun 13 October 2025, 7:30 AM in angaichang dalhan alei hinkho abeitan ahi. Hichu Pa Onthong ahinkho biodata chomcha kahin simdoh hen lang, seikhel ama le Pakai min kingainam te kakipah e. KWS Delhi in report neocha jong kahin peuvin, KWS Delhi inei khah u hi, ipi a dingin phachu mama in dammo veise, tusin hahsatna tu ho tampi hi KWS le Kuki Welfare Committee ho hen lang KSO Delhi, kailou le mun chom chom a hitabang welfare KWS ho hin tulai society u hi nasatah a eichoi a um hi ti iheuvin, KWS Delhi a kona thuthak jong ahungin, amaho chunga jong kipa thu iseiuvin, hijeh chun amaho in embalmment ima jouse, kong ima, ijakai jouse boipiuvin, embalmment a dingin AIIMS lama ana boipiuvin, hospital a um sum jong thisan ngaicha ahi ti kilhonin, KWS Delhi, ahilouleh KSO hon jong angaichat chen thisan hen lang, ipi jongle pu le ijakai ho jouse jong Delhi a jong condolence phaltah in ana bolpiuve ti chu neokhat iga phon nom utin, tunin amaho um hijongle, KWS Delhi, Pastor Tongminthang, chule atohkhompi ho, chule KSO ho, CSO chom chom ho chunga sangtah in kipa thu isei uve. Tuni main program ho ban ana jom kit tautin, ajeh chun kana phon masat lou jeh in neokhat nanoh pha mai thei la, ahung chan chu kigingsa hung nahi jiuvin, iphat lah ding ho na melchih jing utin, pute phat, Pu Tongam Haokip, ama in phat hin lang tin, Pu Ting le Pu Khaineimang, kigingsa nanoh utin, Pu Ting chule VA te phatna Welfare Committee ho jong phat la dingin aban ding kigingsa nanoh utin, Pu Tongam pute phat kahin pe in. Pha eipeuva i Pau Pathen chu thangvah in eipeuvin ahi. Phat masapen in, tupa Onthong ngailua hung kalsong ho jouse, insung a pute thakhel in salam kahin peuvin ahi. Kakipah lheh jenge. Tuna hi Bible i vetna hile, Pakai a mithengte thi hi avelal lheh jenge tin. Hinkho nei pan tuna hi alhagao hinkho eikiladoh ahitai. Chuteng jongle, ama hi apoimo dan jong ihesoh kei tauvin, thusei masan aseisoh kei tauvin. Chua chu, kanite lah a alhumpen chapa Onthong hi mi poimo tah ahi ti chu ihin hetauvin ahi. Hijeh chun tuna hi athi akijah phat in, apute nanga jong adimset nan jongle keima tah in kajah phat uvin mol a pat in kahin del lhon in jan hi jing pung 4 hilai kahung lhung e. Kahin neipi toh. Chua chu tute hon jong apute ho jauvin, angailu uvin, akhohsah uvin. Aputen jong tute ho hi kangailu uvin kakhohsah uvin ahi. Hijeh chun kani chate lah a atahpen Onkhothong hi mi poimo ahi ti chu, amasa thusei hon jong ahin seidoh tauvin ahi. Ahi jong ahi mong mong ahi. Ama hi langkhat na kipa um tah ahi. Nang jong kei jong tuni nikho hi idam uva, ikihoulim thei u ahi. Ahinla ni Pakai Pathen in ihinkho atepsa hi ahung lhun tengle, eiho jong che ding che thotho diuvin. Tunin insung mi a dinga kana le lungdon lungjin nailou mi lon soh jongle, van gam a dinga, van gam a dinga, vantil te ho toh lengkhom ding, umkhom ding, mi khat apun tah jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun ahung kikhom ho jouse in, tuni nikho a katupa Onthong ngailutna jal in ahung kalson un, keiho jong kakipah lheh jeng uvin. Thu tampi sei ding umna ma jeng jongle, puten abol ding dol, custom dungjuia bol ding dol, sakeng kakhai jou tauvin, abepa khut a alut tan ahi. Tuin, ipi le, ka inneipi le kanaopa inneipi, amanin, amaho hung uvin tin, pon, aputen kangailutna pon khat hin khu uvin tin, chule, apute in, tuni nikho a hi, i custom dungjuia ngailutna jal a hi kosa ding jong lunggel kanei uvin, ahinla, a inneipi katunu, Delhi a aum den jeh hin, kabol thei pouvin. Tia kikim hen nang le vang chu kabol diu. Ahile, khat kikim a, khat kikim lou ti chu keiho ding jong lum thei pon, amaho insung mite ding jong lum thei pon. Hijeh chun tuin, ngailutna jal in, pute in, pon khat hin silpi, hin khu le kipa inte. Chuteng le amang thei lou ding. Pon le thil keiho hi amang thei ahin, ase thei ahin. Adam vai le tute ho ni si, ka u chunga ka pute ho in, abolna kin ho hi, ya, agel doh jing theina ding bel khat jong hin pe ung kate. Insung mite ho khat in la uvin. Oh, kipa me. La nga uvin. Rodi, Rodi. Chang in ho masang e hung diu ve. Pute lama kona houlimna chamkim tah in, in seipi uvin achunga kipa thu phong in tun, abana pute Lamsanglen a dinga pute, Pu Paineimang, phat la dingin kan temin, chule abanin, VAT phat hintin, VAT phat chu abana hin jui dingin Welfare Committee ho jong gongsan ana u. Tampi la ngaitha tauva. Ken tam gen ka bu katin. Chule jani khan Guwahati a ka hung kipan ka hiuva. Nitah lamin Aizawl ka hung tung u. Aizawl a ka hung tung u khan apute, apu Jonte, tin ka tin keu insung mi, Aizawl a cheng, in 20 vel ka um u, amaho si kha toh Aizawl in program ka la bang u, jani khan pute, pu Jonte program ka jani Aizawl in keu in ka la kichai tauva, keu hi ahung a hung jui suk theng ka hiuva. Kei hi Namsanglen nu nao kahi. Tulai tah a hin Guwahati a um kahi. Guwahati a pat hung kipan kahi ti chu ka gen masat pen ahi. Pu Onthong hi social hile, houbung hile, CSO hihenla, adang dang a philanthropic hile, akimatna tampi achanchin i ngaitha uva. Ka sung mama uva, ka it mama uva, keiho Pu Jonte hin le, ka sung mama uva ahi ti hi, mipi het in ka thum ka nom a. Ama hi, keiho Pu Jonte insunga dingin, makpa bep ahi poi. Chapa upa pen le hi, ka nu toh ka pa damlai in chapa upa pen in ala nei u ahi, keiho ka neo nalai u. Jinung a chun makpa, keiho ka hung let phat in makpa dinmun a hung ding ham ham ahi. Jeh masang a chu chapa upa pen dinmun a ka insung u hin eila dinpi ka hi. Ka ngaina mama uva, keiho bep le hilou in, kei be janpi, kei phung janpi te, ka insung mite ho, ka teng in le, angaina uva, jeh a chun, tuni hun a, ei beisan a, ei nutse hi, ka thomhao ding u ahi ti hi, a Pu Jonte lam a pat in le kahung phon nom ahi. Mi lunglen ahi, mi lungneng ahi. phone a lungkin nom deuh a phone ibol le, hello iti le, aman hello eihung ti kit kal ma ding ahi, minute 5 vel lut ahi. Lungna deuh a ikihoupi le, lungdam deuh a kikot kit sek ahi. Bul a chun mi lungning mama ahi. Pakhat kagen nom kit nalai a. Ka u Ngamsanglen nu, ka u Hoinu hi Delhi a ki enkol jing nalai ahi. Ka tute Ngamsanglen ahi, Paokholen ahi, Samuel ahi uva. Chule ka u Hoinu ahi. Khosung vengsung nute, pate, u le naote ho le houbung mite ho hita henla, namchan khompite ho hita henla hile, na kiang u request kabol nom chu. Apa bei ta le le, nu cha ho u a ding ahin, taona ana nei kop jing leu chun ti hi, apu Jonte a pat in kan tim nomna ahi in, hichun a insung u hi ivet ahile, tahsa thil dol in jong lungdonpi a um uvin, ihet soh kei u ahi in, taona a iha kop u tilou chu, adang eihon ibol thei diu jong aum deh pon. Pathen in thil ijakai abol thei e, ti chu itahsan u ahi in, amaho a dingin taona in ha panin pang cheh u te ti hi kan tim nom e, apute langa panin. Kasei nom tampi um in ka u Anthong thu hi, tunin kisei sei jongle kisei chim pon tin, phat sot u te hi jeh in kei phat ichan chun hi jou in kate. Pute lama kona, amapa, Pa Anthong chunga akipanau, ijakai chun kum tan an sei in. Tuna banin, program VA te phat, le welfare te phat in toh kit uvin tun VA te phat piu tin aban le welfare te jong kibungsan ana um uvin lang. Aum talou. Pu Pankhothong Haokip lungnamsa, Pu Limna Kimgun program a hung le jouse, khosung nu le pa takhel in hung jouse, kajana le kangailutna salam kahin bol uve. Chuteng le VA in insung mite tunin apa umlouna chung le asopi umlouna chunga lunghempina sangtah kanei uvin, VA te in bol thei imacha kanei pouvin. Ahin, alkhat hung lah jep tarin kate. Haosapa hi ading ding dol tah ahin, ama hi 2021 a damlou chu, tuni chan geiyin khosunga gampam a u le nao hijongle mi thina hi kilah theilou himhim ahi, ti pen hi kaseidoh nomin. Ama hi tabanga chu, ahi theilou jeh a chu, natna nei jeh a chu, mipi lah a hitabang thina, nisin khuji nia hi kikum theilou ahi jal a, a member chanpi ho kahung ding le ti chu, masa kahin phondoh nom ahin. Tunin VA te in kangailut ni imacha kabol thei pouvin ahi. Adeh in themkhat hung lah jep kit tarin lang. West Kanan Veng hi Churachandpur a gamlai lung tah ahi. Tunia um talou Pu Anthong hin college ahin boldoh hi, adeh in Churachandpur a college, private college a kibol jongle, athadon speaking langa, ei lang sanga koimacha aboldoh um nailou. Aman college ahin boldoh in. Hitabang tuni chan, tunia hi khosung minthanna, khosunga dinga kiletsahpi khamtah, nama dinga kiletsahpi khamtah, hitabang college ahin boldoh hi. Pian kakipapi uvin, hichun ama hi khosung le vengsung kivai louva, nama dinga jong kilungtah mi ahi ti chu kahin phondoh nom ahi. Bankit in kamitlha kilang khat le athusei, kana gingjing khat kaseidoh nom in. A in ahin sa in, alut ni hin, houlim aseina Anthong hin. Tuni hin, Tu le cha, u le nao kisulunggim mi hen. Tin neh le chah hi catering kabol in, mi 500 ding kabol in. Ahin tuni hin mi 300 bep kikhom jou ve. Pathen phasah le sot talou ding, mo kan nei ding ahin, mei hung khu ding ahitai, ti hi aseidoh in. Hijeh hin, anu pona, Hoinu ahin, Vonthong ahin. Hijeh chun kinem tah lai hon a tahsa dammona Delhi mun pehpeh a kakijen uvin, Hoinun aneipu damlou jal in adel in, ahin tunin Pathen program hi hiche insunga ahung sung lai in, thina mullem in aneipi nang, anung hin del jou talouvin, ama lungnamsa, S Kanan Veng, khomun ahung kilhon in. Chuna chunga BA in, tunia lungnamsa Delhi muna hin boipi, KSO lang CSO jongle, hin boipi ho jouse chunga jong, S Kanan Veng BA in achunga kipa thu kahin sei uve. Tengle tuni hin, khosung le veng sunga thina man nam tengle, village outreach ti hin ipi ipi kimopo ham ti hi tunin, kaseidoh nom in, Vo phatahsa na kilaipin, vo na kitopin, vo na khat na kitomin. Tunin, aneo henlang, alen henlang, chutengle mipa lang minu jongle, hitobanga chu BA in mopohna kila ahi. Ahin tuni hin, Delhi muna akong tusang kipu ji hin, tunin kong kitopi tapon, vo kilaipin, pon tum khat na kan tum u le chu chu BA in, kangailut nau le, kajabol nau, chule khosunga dan le mol, chene lungpi, kasuhbulhit nau, hung hi ding ahin, hijeh chun tun, loite ho, BA ho, nam le tun, pon tum khat tum kating ji chu, BA te phat, kachaina hung tante kakipah e. Welfare ho. Welfare ho. Ang kibu lung lai vin abana ding ho, houbung te, phat, houbung a masa ding tu ise, Kanan Veng, ban le KBC, houbung san anam te. Pasal dinmun le numei dinmun hi tah tah khat hung kiti tan. Kigel lai le, lunghem a um mama jingin, tunin, i sopipa, Upa Honthong, hung vailhun dan hi i vet na hile, nidang a hung lhun toh kilou tapon. Injo a lung ahin polut u chun, kagel in ahile, nidang a availhun chun, aji achate ding, atute ding, neh le don, sil le chen, ipi gam in pum ding, tunia vang hi, hitia hi alungdamsa imu uva ihiu hi, leiset a ikikhen nau hita ding ti ho bang kagel in ahile, mihem hina chun hahsa kasa mama jingin, chukit le, tunin, adeh in, insung mite ho, nalunghem nau tamin tin chujongle, adeh in, Hoinu le Upa Honthong ana boipi chate lah jong, Chongneo le Samuel hi insung langa le adamlou langa ijakai a, gimcheh henlang galcheh jongle amani hin kon adih ding jong kaginchat in, thilsoh jouse hi Pathen in achate dinga aphalou abol poi ti chu isei nom u hihen lang, aboh dan ithip dingu, leiset mihem hina ipoh le vang kipoh jou pontin, Pathen in eipeh ho hi, Pathen in boh louna eipeh nante ti chu, ikigo mei diu hinte ti chu, chate ho chule atunu dinga kahin sei chan chu hihen lang. VA hi, a Kanan Veng a hin VA aumin, VA te noidoh in welfare kiti hi aumin. Tunin welfare nute ho jouse jong hin kahin ponauvin, hiche insung hi kahin lunghempi mama jing uvin, bolthei imacha umpon, Pathen a, itaopi u chu ibolthei pen u ahi. Adeh deh in, nute ho jousen kaponauvin, i inneipu khat thi a, alunga, akoma kium theilou. kiti. Nu Hoinu ding mama jong in i gel lai le, hahsa mama jing in. Ama dinga jong in a pute hon ahin sei bang chun, taona a del jing u hite ti chu ahin, ahin khatvei a KWS a condolence abolnauva chun aman jong eineipu lung chunga sei ding dol ijat ham khat asei in ahile, hichea chun themcha khat lungmon chu um lon in. Huti lou hi hen lang hile, um mama jing e ti chu, nute hon kan lunghempi nau kan sei u ahin. Welfare nute ho hin, committee hi 11 ha, 13 ta kanei u, hiche lah hi ama hi chairperson ahi in. Nidanga veng sunga hi mi athi le, thusei a hi atamjo ama pang ahin, tunin, Hoinu hi, a inneipu um talou, ahina chungchon a ama tah vah jong ahung lha thei pon, kei chu hung pang ngei kahi in, welfare nute ho jousen jong kan konauvin, chule Kanan veng nute ho jousen jong kan konauvin, welfare ho hin athi amang, veng sunga, kho sunga um le, kalunghempi nau vetsahna kabol thei pen u chu pon khat a kakhu jiu ahin. Hiche chu kahin bol diu hin tin, welfare committee member ahung jouse, hung doh uvin lang, hiche isopi pau vailhahna, alungdamsa vailhahna chu nei leu hen ti chu ahin, naboncha hung soh kei uvin lang hiche chu, tuni a welfare nute hon kabol thei sun u ahin, hiche kahin bol u hi, Kanan veng nute ho jouse thagel a, ilunghempi nau, kei hi kan bol u chan chu hitante kakipah e. Welfare a kona vailhahna, chule thilpha bolna program ahin man jou toh kilhon in tun, houbung phat ana lut tautin, houbung hi amasa in ECA Kanan veng te hung masan tin, aban teng le KBC houbung abana phat a dingin ana kium pai dingin kan ti uve. Youth Block dam jong phat khat ana pe pai u ti tun. Houbung te phat masan Youth Block phat le dingin kan ti. Keiho hi kahiu le, chulai mun S Kanan veng Youth Block te kahiu le. Late Pa Bonpong, ama hi keiho club dinga jong kadei kangai u, kakisei jing thei nau khat jong ahin. Chule keihon jong ka-ong tho lheh uvin, ka-it lheh uvin. Veng sung khosunga dinga poimo tah, gamsung namsunga ding, anang houbung sunga ding jongle, mi mantam tah khat ahin. Ama tobang, veng sunga kakingai nau khat, eidalhah u hi keiho jong kathom hao mama jing uvin. Hijeh chun keihon jong, kahom tho nau, ka-it nau, kangailut nau, vetsahna in, pon khat a kahin lhah diu ahi, keiho pai chan. Tun houbung te phat, amasa phat la dingin ECA Kanan veng. Amasapen in, thina hijongle, ichan a kilem thei, kiop thei a, phat phat le phat hoi damna eipeu Pau Pathen thangvahna le vahchoina kahin pe masan ahi. Tuni hin ECA S Kanan veng ka member pau Pu Onthong, vuilimna a hung, sah le lhanga upa ho hihen lang, pastor ho hihen lang, VIP group chom chom, student ho, CSO ho hihen lang, adang dang, nabonchauvin houbung hina in kana welcome theilouna um le Pakai mina nei ngaidam ding katauvin, houbung minin keiman nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Upa Onthong chungchanga houlim dinga hi Church Committee in nang hung pangin itiu le, keiho houbung neo kahi jeh uvin kakihom lhing jou pouvin, hijeh chun kei chu kada theilou kahung din mai hintin, ama chungchanga hi sei dinga tamtah houbunga ama a contribution ho, activities anei ho hi tamtah seidoh ding um ahin. Chu hi kan sei kim jou lou ding hintin, hijongle kahet khamkham a, ECA Kanan Veng hin houbung, houin hi hoilou tah khat kanei uvin, houin thasah ding kati lai uvin, Upa Holthang in abul ana phu chu Upa Omthong in ana jom in, Upa Omthong in ana jom in, tuhin ama jong hi houbung sunga dinga Vice Chairman atu jing lai ahin. Kei chu church project kanei ho hi, kanei u hi tukum hin kapan uvin, tu jong hin jo louvin um nalai in, gal a panga namu diuvin chu khu kahung sah u ahin. Hichu hi Upa Holthang, Upa Omthong, chule houbung upa ho lunglutna jal a na kitong ahi, a contribution atoh gau ahi ti hi kaseidoh nom in. Chule Upa Omthong hi ajou a sei ho bang, ahin sei houlim masa ho banga chu ama hi mi lungning tah ahin, mi lung-ol ahin, ama toh hin, aman houbung hi chairman term khat ana phu in, kei hi Upa Holthang term a jong secretary, Upa Omthong term a jong secretary, tua Upa Pastor Hengkholun chairman ahitan. Ama term a jong secretary, boldoh tohdoh tam nei hijongle, hitia hi mopo kihin. Upa Omthong hi homthong tah, idea nei tah, houbung sunga jong toh le tham ding hen lang, sei le sah ding hen lang, ipi ham thil gon toh gon ho jouse idea sel hoi tah nei ahin. Houbung mi ho hin kangailut nau, kangainat nau hi sei u leng, kasei chim jou lou diu ahin. Tuni hin ipi toh tekah ding ham, atekah jong kahepon. Tehson mei-am chun kha ti bang khun, mei-am chun kha bang khun na kasah jing uvin. Phamo kasah jing uvin, kahomtho uvin, kangailu uvin. Adam lai chun, Upa Nu Ompi hin phone a kakihon in. Phone a chun aman, ipi asei em, kadam ma hile, December le hin, Upa Nu dam hih jongle kahung doh hon ding. Christmas ho nomtah in mang diu. Upa Nu hi Delhi lama che kit na jongle kache kit hon ding ti hi ama lunggel le a program ahi. Ahinla, ei mihem lunggel le program hi, eiho dei banga che ji lou ahin, ama hi eihon ngai lheh jongle hon Pathen in aphat hopcha, adei phatcha kilah ahitah jeh in ima sei thei pouvin, alangkhat a insung mite ho, houbung mite ho, insung mite hon napohnat bang houbung mi hon jong, kulna hon jong kipohnat chi ahi. Eiho mihem dei chom achom ahin, Pathen thilgon achom ahin. Achu Pathen in apha gon ahitai, ti a ikilah diu ahi. Insung mi ho, houbung mite ho, king le kang a hung kal sung ho jouse, ikitem nau hi ahin. Tuni hin, ama chungchang hi tamtah seisei jongleng, kasei chim lou ding, katansah thei lou ding, thusei them lou kahi vanga hi, kasei nom hi atam atam um ahin, pung khat beh pung ni beh sei jongleng kading ahi. Ahile chu jong chu pol pung kating, kangailut nau chu themcha khat kan tahlah ahin, achu houbung mi hin, chaga ti hen lang, haosa ti hen lang, meithai ti hen, koi ti jongle, ka treatment dan u kibang chet na ka treatment u ahin. Tuni hin, ama chunga kabol thei, kangailut nau, kavetsah nau hi, thil neocha khat hijongle, kahin bol ding u ahin, keihon kahin bol chai teng, houbung a kahin bol chai teng le, mission ho hung hintin abana, women department hintin abana, youth department jong, kei bana hi aban bana kahung kitol diu chu chu, mipin in hetpi diu kan timin, tuhin, houbung church committee ho sese chu hung doh uvin lang, Gollhang Paoli le Gollhang Samuel jong lang a hung dingin lang. lim jong kilau tin. Church committee ho sese chun, pon khat hin kho ving kating, asum a tamlou cha jong le kapeh diu toh hin pe ving kating. Church committee sese hung vo. Ka kimu diu nam. Hoi ta di la diu he. Okay. Hichu houbung phat hin, tuna ban le mission, aban le women, aban le youth. Houlimna nei nom le mo hin, tu he. Chomcha, houlim nom in. Mission and Evangelism Department, PCA, Kanan Veng Department a dinga, tahsa le lhagao a, mi poimo tah le, poimo tah tuni nikho in, upa pu in, eidalhahna chung uva hin. Houbung sunga Mission Department a dinga jong man matah ahi tah jeh in tuni hin, kathom hounau le, kalainatnau masan kahin phong in. Ama um te hih jongle, adeh a tuni nikho a, achapa Golhang Paolen ahi in, Golhang Samuel ahi in. Anu ahilou le adeh a, apa khonung houbung le department chom chom a apanlahna ho hi, amani in jong Pakai mina ahin jui jing dingin temna jong kahin nei ahi. Tuni hin, eiho i culture u ahilou ahile, thi ni man ni le tomna chom chom kinei jongle, tunin upa pu a insung miten adeh a chate in, ama mina, Mission Department mina, ina chinpi diuvin, belsa khat joh kahin lauvin, hichu Mission Finance pa in hin choi intin, Golhang Paolen le anaopa Golhang Samuel in, hiche apa mel a Mission Department mina ina sanpi uva, ina koitupi diuvin, ina chinpi diuvin, Pakai min in temna kahin nei ahi. Chang khat chang ni ngot kong chunga hin kaseidoh nom in, ama kona kajildoh khat nei hi, lungchom lunghan bai bol lou ding ti hi, mi lunglen ahi, kakitilkhouna khat ahi. Anina ahin, chapang cha kahi vangin, anu jal hin, hepi hepu ti hon e. Kamina ikou ta ahi jongle, lalam, ti hin ikou. Kapau jong ama sanga dong ahi vangin, hepu, hepu ati in. Kakineppi lheh jing khat ni chu ahin. Ama api, anu jal hin ngailutna, jana inei nau, kakipana kaphongdoh ahin. Abana chun, hitabang chun, tute ho langkhat na, tute ho kiti tan tin, Sangnu hin, Tonnam Sanglen koti jongle ama adam lai, cha thei lai jin jong, Paolen in jong, boncha kei u hin, hepi, hepu eiti uvin, ti hin kagel a le, kakona in. Hasei ding nang anung thei pon. Keini dinga jong kakimuto nau achaina. Keini jong Max Hospital a kakivekol lhon in, amaho jong amai jong vet kagache lhon le. An le tui einehsah lhon a, ngailutna neitah a eibol nau hi achaina hitan tunin keima lama kaseidoh kache chu hintin. Houbung lama konin jong nute ho hi lamkai kapuhna sunga hin idea sia hoitah tah, lunglen tah a Pathen natoh ding, lhajah tah a Pathen natoh ding, Boina ho kihetnohsah lou ding ti ho hin eitilkhou ji ahi. Tunin nute hon jong kaponauvin, seibang uvin, an hon tui oma pan u le adang ahung thei pon. Ngailut vetsahna kabol khamkham u chu, tungtung napon kakhuipeh u hile, paisa themkhat hi hiche hi. Pute ho ala thei dinga lom khat in hin lan tin, hiche chu nute hon kabol theisan u keiho phat achan chu hung hitante. Panglai min in chomcha ga houlim ing katin. Tuchunga Pa Omthong in eidalhah u hi, panglai ho jong kathum hao le jing uvin. Adeh a tu term hi, term thah ahin, lamkai ho jong hi, athah ngen kahiuvin, ama toh kakiloikhom nau hi, chomcha khat cha ahin. Thil khat ibol doh a, Pathen vahchoi lam isah doh le kipapi thei mama khat ahin. Eitilkhou uva, eikipapi jing mi khat hi, tuchunga, eihoubung sunga um talou ding tia kangaito chu, um talou mama jingin, hijongle tuni hin Pathen thilgon chu alhung ahitan, hichun panglai hon jong kapunauvin, insung mite ho nathohnau kathohpi uvin, kalainatpi uve ti kaga phondoh intin, panglai ho min in keihon jong, panglai committee ho sese hung dong uvin lang, pon khat in silsah uvin tin chu Upa Pu kavailhah nau le, kalhah nau, hung hitante, kaphat u chan chung hitante. ECA houbung lama kona, houbung a, women ahin lang, youth ahin lang, ME a hijongle bol in, chen bol uvin, chule sei ding alom ho sei u tauvin. Tuna banin, KBC Central Church Kanan Veng te phat nan piu tin, chule ECA head office lama te kigongsan ana um in lang, chuphat sung chun hettohsah lam jong kigong in kan hetsah ngal e. Masa in tuni phat a KBC Central Church Kanan Veng mina program eihin petu lamkai ho chan chunga kipa thu KBC Kanan Veng min kahin phong in ahi. Tuni bol thei ding akinei poi, pau in idalhahna chung uva KBC Kanan Veng in jong insung mite kathoh uve ti chu houbung mina kaga phong in tin, kangailut vetsahna uvin houbung in kilolna kanei dungjuiyin, themcha khat hijongle sum in kape nom in hijeh chun, ka pastor pa, Pa Reverend Ngulpau, hung dingdoh peh uvin tin, naote ni jong malanga hung dingdoh peh hen lang, nei hung sanpeh le chun kipa um inte. Chule keiman houbung mina thilpeh kanei nom nau le kangailut nau kavetsah nau hichan chu hitante. KBC Central Church Kanan Veng a kon phat mang ding kilhon abanin, ECA Head Office lama kona phat ana piu tin, chule hettohsah committee ho jong aban hin jui dingin hetsahna kanei e. Phone call a kihou teng jongle ama hi ana in kisei poi, nikum lam chule kei kadam tai. Kanu vin nachapa hi ipi nati ati, abana chule kanu kan ti kit ding ahi tin, ama hi adam a kigel jing laiyin, chat lou pettah hin eina dalha uvin. Phamo kisa lheh jengin, tuni hin aleiset tahsa kum 70 alhin tengle houbung dan a hi jabolna assembly tengle ana kipe ji ahin, pension ana kiti tung hin pension hi ngai kisa behseh ahin. Hitobang chun ECA kivaipohdohna upa ho hi, pon jongle, Pathen na hi ho hi, thupi tah a, assembly teng mipi hon, delegate hon, lamkai hon member hon jabon kipe ji chu aman anga doh ta doh jeh hin, tuni hin chungchang thusei ding tamtah um jongle, Upa Pu hi Pakai lenggam natoh khompi ahina, Assembly anga doh talou jeh in, tunia hi jabonna a ECA mina hi nampul kan khuva chuteng le, chutobang nikho le hin adalhah aji acha insung mi ho mi thina dinga, hongcha jong le dangka 15,000 kipe jeh in, hiche kin chu ka in nei diu hin tin, ka houlim sung hin ECA executive member ho jouse hung un tin, ponkhuna nei khom ute, executive member jouse hung dam kipa un te. Chuteng le, paisa khomcha jong le hiche pedohna hi tutua hi, Executive Director Khulchin Agent in charge, Reverend Pa Khulun in neipeh uvin tin, chule ponkhuna chu moderator pa le lamkai ho, moderator pa lamkai nei. ECA Executive Committee ho hung sunsun, iboncha hin long tin don kipa un te. Upa Pu, tuni hin ikinung man tapou hijongle, nalungdamsa chung hijongle, lamkai hon Pakai lenggam na nahin tohpi, nahin tohpi pa koma kicholdo ding ahitah jeh in, jabolna in, inampul kahin khuvin, hiche kabol thei sun u ahitan, nang jong lungmong selin, che inlang, Pathen in nadalhah insung mi, u le nao, nabonchauvin, lungmon lhamon a umpi tahen ti hi, achaina a kataona hinte. ECA Head Office lama kona Executive Chairman in houlimna le thilpeh anei u chai kilhon in abana dingin hettohsa committee ho loi, phat ana pe pai u te. ECA hettohsa department dang committee ho phat pe u te. Ipi jongle, thi thi hen lang, aumlou um te jongle, kiuptu thei a, kin le dong te ho hi, aban ban a, changlha i koipau Pathen koma kipa thu ana lhun masapen u te. Tuni nikho hi akhoh tave tilou ding hi, tilou adang sei ding aumpon, ajeh chu ithi ni mon ni a, iji icha in itoupi theilou ti hi thil pai chu ahipoi. Ahijongle dammo veise alou theilou ahi ti hi ilah u ahin, adammo umlou nu jong aumna Pathen in lungmon lhamonna damna pe tahen ti chu iseidoh nom u hen lang. Adeh in tuni nikho a hi Upa Onthong, ama hi ECA houbung sunga kivaipohna dol a hi ECA hettohsah a Vice Chairman ahi. Ama toh kakihouna hi lha masa tarik 22, 23 a hi toukhom ding ahi jeh in, adammo chu kihen, mun chu mam lou kihe. Ahile hung lhung tadem ham tia, Upa Pu, ina nam tam, iti nang dam, jinga itoukhom diu ahi, kati le. Ai, Upa Pu, kei chu kaphadom in, kaloinu hi adammo hin, kahung mo hung pot thei kaipoi. Hichu kakihouna la sei ta. Ipi jongle, tuni nikho hin, kivaipohna dol a chu hettohsah committee tia mi a nang khat chu kilhangdoh ahi. Ama jong hi tuni chan gei a hi Vice Chairman ahi. Ngakhat a sei ti chun, akoi hoimona, akoi themmona, ahung kiseidoh pouvin, a biodata hin vang, ECA hettohsah Vice Chairman jong atuh jing lai hi ti vang, ana kisei thei vang chun, adin dan kan seidoh nom kin ahi. Hichu koi hoimona kasei pon, athucheh pa chu kaga sei in tin. Hichun tuni nikho hin, ineinu um tahih henlang hijongle, lungmon umtah chate, insung mite ho jong nang khat um in jongle, keihon jong, ineipa Upa Pu umlou nunga hi atohkhompi hettohsah committee hi kalhing jep ji pouvin. Hichun aumsun chun, Reverend Thunkosei, Zone Editor, le adang aum sese hung vil lang, ibol diuva lom, thilpi punkhun khat chu nei u ti paisa themkhat toh ipeh u le chu tunia hettohsah committee in kabol thei sun u chu hung hi thei tai ti hi agom lam tah kahin sei ahi, kakipah e. ECA office lama kona hettohsah hanlang jongle adang dang ho jouse jong phat amang chai tauvin kipa umin, tuni hi iphat u hi ichai doi diu ahitan, program hi achai kona lam ahitan, thanlai ho jong chu kichai vah ding tai ti jong information akimu in, chule i program item u jong atam tapon tun, Headquarter Pastor Area Upa Ordain te ho phat ana piu tin, chuti toh kilhon chun Headquarter Pastor Area ME Department jong abana phat mang dingin ana kigong pai dingin kahin tem uve, tun upa te phat ana piu te. Sunga chun Area Sunday School phat jong kei phat chai phat le hung la dingin kahin hetsah kit in ahi. Themcha khat area lang kalut ma in Wanthong, U Hoinu toh Young People College hung kibol tan chomtah, chomcha kahin sei nom in, ajeh chu aseina phat jong um behseh talou ding ahi. Wanthong in Imphal College a atoh jing lai in phai a ana um ahi. U Hoinu toh ahung hon in kei koma ahung lut in, hilanga hin college khat kabol nom e, ana ti. Eiho Tuibong langa hi college um nailou lai ahi jeh chun kana deisah hi chun kana kitho khom uvin, avel vel in kana kimuto uvin, kana kihou uvin, amani jong phai a konin nilhah lam le ahung ji hon in kajam to. Achaina lama hin, hilai mun hi Bijanga Upa Jangngam le Pi Hatlam, amaho phailei, amaho lou ahi. Ajoh u jong hilou, ahivanga kanu pali uva chu kache uva kathum jeng u. Kathum u jong chu individual a jong kathum u hilou, ahipoi. Hilang eiho langa hi college um nailou ahi jeh in, i gamsung u, i society u, i namsung u khohsahna jal a hilai hi college bolna dinga naphal diu ahi tia chu kithum ahi. Phat chomkhat jouvin eihin loppi tauvin, hilai mun hi ahin phal thei tauvin. Sum le pai jong Wanthong te nupa hin nei jong ahi hon pon ahi. Kagel sang hin ana vaicha hin ima jong anei ahi in. Kum ijat ham khat hilai aman jong hi kipe jou louva, hiche college hi ana kibol ahi. Chule abul til a, hiche college abul ihung dindohna thei u hi tunia vaihom a eipanpi u Upa Holthang, ama school a hi, a school room ni rent ana kibol a, 11 le 12 ana kipan a. Hilai muna chu ahin theina dinga, kei jong hin kachate hi hilai muna kakaisah jing. Hiche chu abul ana kipan a. Student jong hol thei thei a ana kihol a, hita chu kipanga hung che tou ahi. Tuni nikho hin insunga chate ho, naote ho, insung mi ho in jong hilai mun ho, nu le pan ana ngaitona ahi, Gibeon te, Bijanga, Nu Haklam te, Upa Jangngam te ho, amaho ngailutna jal, amaho lungletna jal a, hilai mun hi ichan khau ahi in, chujongle college jong hi, abul hi, tuni nikho a, conduct eibolpi Upa Pu, amaho family jal a abul, amaho school a napat uva hiche tou ahi. Pathen in tunin vang eiho le eiho kenga ding thei in eisem tauvin ahi. chule hilai school registration bolna ding hin board member a eina panpi hi Upa LS Gangte ahin, chule Pu Lamkhaimate ahin, Upa T Paopulun ahin, eiho chan ho cha chun kana boipi uva, University Imphal a jong avel vel a kana pon jui uva. Chujongle Board of Higher Secondary Education, Secretariat hijongle office hijongle kana pon uva, aban ban a ana kiche uva. 12 kichai jou uva, BA jong simna thei bol teitei ngai, University a jong hi pan nasatah a kana lah uva, Chancellor ho hilai mun a hi eina pon ma tin khompi a pan ana kila tou ahi e. Hichun tuni nikho hi Pathen in chate ho jong Uonthong hilai mun hi abana khothei dingin jong Pathen in phatthei eiboh tauvin, tuni nikho hin ama ana um tai hen lang, anu jong tuni nikho a damlou in um hen lang hijongle, lunggel toh pon khat Pathen in eilolhinna pa chu hiche chungchang a thusim themcha khat kahin sei ahi e. Kipa um e, tuni nikho hin Uonthong jong hilam Lamka lam ahung lhun jou hin, ama jong houbung upa ordain ana hi in, Headquarter area ECA a kikhom, hilai a houbung hi 11 kaum uvin, hiche 11 sunga houbung upa ho hin, upa khat chu athi teng le sum kakidol khom uva, pon phuna khat kanei u, hiche chu Upa Chanpi chunga tohgon kanei u khat ahi jeh in, tuni nikho hin Upa Uonthong in jong eina dalhah chungchang uva hin, achaina a ngailutna, lunghempina toh, chule vailhahna ti tobang hin, hiche in chu hung bol uvin kati uvin, houbung upa um sese hung uvin tin, pon phuna nei uvin kating, chule kasum don khom ho hi, pon kachohna aval sese hi, kapeh jui jui jui, hiche hi, hiche toh hung bol uvin kati uve. Upa ho, area sunga upa ho sese hung uvin chu, pa min ti. Sunday School Board ho, Area Sunday School Board ho, hung mang pai le. Thina chung hijongle, kioptu thei a eikop im jal uvin, amasatah in iPau Pathen koma kipa thu kalhun in ahi. Upa T. Onkhothong hi, i society uva dinga jong mi pan, mi poimo, mi mantam ahin, ahi deh in headquarter area Sunday School Board ho ding ahin, panmun lentah tu keiho a dinga hi katingpi gu tabang ahin. Ajeh chu headquarter area sunga Sunday School Board ho hin, intermediate class le senior class ho hi common exam akibolsah jin. Exam akibolsah ji le tilai chun Ideal School ana kijam jin. Abanin Upa Onkhothong in hiche Young Pillars ahin boldoh toh kilhonin, college ho jong phat chomkhat chun, Ideal sanga hung kilemchanna jong ana um tan ahile ama koma hin Sunday School Board ho in, college hi neimansah tang uvo, kati le mang tang u, mang tang u. Man dinga um hi chu me, Pathen natohna a, atin kiphal tah in, hiti chun kum ijat ham khat hi, Ideal School ahin, chule Young Pillars College hi ahin, Sunday School exam na hin kana mang jing uvin, kana lhahkah lele ji uvin. Hitabanga Sunday School, Area Sunday School Board na dinga jong, sumil theilou ahi jeh hin tuni nikho phat na hin, kahin geldoh uvin, ama in tahsa a eidalhahna chung uva hin, chule Sunday School board hon jong kahomtho uvin, kalhalat uvin ti kaphongdoh uvin, chule a insung mite ho jouse jong Pathen in apa toh vante ho Pathen natohna a jong hung houphal jinga, ahoi jo cheh, pha jo cheh a hin tong thei dingin jong insung mite deisahna jong kahin pe uvin, tuni hin Sunday School board min in a last journey a hin pon khat in hin tou uving katin. Hiche chu ahomphal na ho jeh a kan bol hin tin Sunday School board a um sese ho chu koi koi imu vang hung u tivin pon in tou u tivin. Hiche chu eiho in Sunday School board min a ibol u. Aja, thei chan chu hung hi mai inte. Headquarter Area ME Department program na nei uvin. Abana tua hung la dingin kan ti uve. ME te phat hung kichai ahile, Young Pillars College te phat hung pai dingin kigongsan na um jing ding kan ti uve. Pu Onthong hi Headquarter Area Mission Committee a committee member ahi jeh ahi. Tuni hi ama dinga chaina, kikhenna ahi tah jeh a chu alou thei louva phat kahin lah u ahi. Ama hi Headquarter Area dinga hi mi mantam ahina, khat seh seh kasei ding ahin, adang dang jong chu min tin. Tam lui ahin. Tuchung tam thah hin ama hi Mission Committee a, Mission Department a committee member ahin, tam lui a chun area sunga hin tunia hi ama achaina hita jeh in, bituh hi, houbung in bituh kinei pa hi, ama hin ahin podoh in, hiche ahin podoh dungjui chun area AWC in jong kasau in. Hiche ahin podoh chu houbung tina kum khat na income pa kona hi percent a 10 a khat pe ding ti hi ahin podoh in. Hiche chu AWC in jong. Hiche dungjui chun tam thah hin kachepi uvin. Akijen mama jengin, hitobang mi mantam ahina pa chu, hiche chu area, headquarter area jong kaphatchompiu, themcha khat kahin phondoh hi hen lang. Tuni hin, vangphat aumin, insung mite a dingin jong, chule a area sunga dingin jong, mi tamtah chu adammo teng le insung jong suboi in, houbung jong suboi in, area jong suboi in. Ama hi navah sel in tuni hin boina imacha umlouvin, kitup tah a program isem thei pau hi, insung mite jong vangpha uvin, houbung jong vangpha kasa in, chule area mipite jong vangpha kasa in. Hijeh chun insung miten mission mina kasei nom u chu, thisoh kei ding ihiuve, hijongle napan suboi lou hela nadalhah pau hi vangpha nakisah ding ahi ti chu Mission Committee mina kahin seinom hi hen lang, tuhin keihon jong tehse hon ju pe theilou, va pe theilou atiu khat. Pon a khu ding chu kanom un ahinla, ama hi committee member ahina jal in, imachan asuhset theilou ding kahin pe nom uvin, hiche hi chate naote hon pedoh louva ahithei chan a ama area mission ten kapa ana peu ahi ti pa nana kichim diuvin hin pedoh uvin kate, hiche chu keiho phat chaina hung hi ahitai. Program aban hi, tua hi Young Pillar College te program bou ahin. Ahinla chukah lah a hi insung lam a kona in lang, chule CSO organization tum tum a alou thei lou khat le ni sei ding aum khah le, mi mela vang hita pon tin, house level ham ahilou le insung level ham, CSO level ham a alou thei lou phat mang nom um a le khat le ni kan hung thei uve. Amasa in, tuni phat a Young Pillars College, Young Pillars School le Young Pillars College min in, mipi ho jana salam kahin boh e. Kei kahile, Pu Khanalsing te kahin, tule tua hi Young Pillars College a dinga Vice Principal. Sir, keiho a dinga, ka founder principal bou hilou in, staff le student ho a dinga, ka pa u jong ahi ti kahin seilang nom in, ama hi, mi thupi le mi mantam ahi ti hi, a biodata le a history a pat in ina hetauvin, seitam ngailou in, kahin belap nom ahile, ama hi mi ngailut them le mi principle neitah ding mi ahi ti jong kahin seilang nom kit in ahi. Ana um tan, ama hi society a dinga contribution bou hilou in, society semna dinga architect khat jong ahi ti hi tuni hun in kahin seilang nom kit in ahi. Tuni hun in keiho staff, Young Pillars School hile, Young Pillars College hile staff ho, ka ngainauvin, ka ponauvin, ahin molsona chunga ka sun uvin. Jesu, athu a sei mai louvin, adalha, a staff le student hon ka bol thei u, ka itnau, ka suhlatnau, achaina dingin, thilpeh kahin pe ding ahin, chuchu keiho phat achaina hung hi ding ahi. Aban ban a kahung kitol ding, a section a kahung kitol ding ahin, hung sot mai thei ding ahin, nahethem uvin lang, mipi hon. Aban ban a kahin kou ding ahin, aban ban hung kitol uvin lang. Amasa in YPS section, school section lang ho. Hung masang tin, YPS staff ho. Chujou le class 12 section A ho, hung uvin lang, aban ban in. School section ho kichai teng le, class 12 section A ho. 12 section A ho, section B ho in jui uvin lang, class 12 B ho. Section B ho kichai teng le, 12 science ho. Section B ho chu 12 science ho in jui uvin lang. Chujou le class 11 section A ho in jui ngal uvin lang. Section A bana 11 section B ho. Section B ho kichai teng 11 science ho. 11 science. 11 science ho han jo teng le college section lang ho. College section. College section ho hi YPC Young Pillars College Evangelical Union ho in jui uvin lang. YPC Evangelical Union. EU ho jou le alumni pass out student ho um le ama jong phat pe. Pass out student. YPC pass out student. A last na dingin YPC Higher Secondary Staff hon pung thusahna le belpehna kanei ding ahin, chuchu keiho Young Pillars College ho phat kichaina ding hin kakipah e. Higher Secondary staff ho. Aum ho sese hung paikhom uvin lang. Lim kakilahpi nom uvin, principal pa jong hung jao thei. Okay. Hiche program hi ngaito le igel le lunghel jong umin, Upa Pun ana phudoh, inam igam a dinga goulen tah a ina tundoh piu hin tunin ama um talou nungin staff te hon phat ana lauvin, chule thilpeh ijakai lomtah in ana peuvin. Mi jouse lungchung tongkha mama in dingin kagelin. Toh, dosa khat nusi kiti chu anom poi, ahinla ama hinkho a kona, ama achievement, ama activities a kona, igam le inam in achunga tampi nei ihi jeh uvin, ta YPC ho program chung chun chun, Upa Pu chunga kipa thu sangtah in ken kahin pungin, tu hi program hi achaina ahung hitan, inneite phat ahile program chai ding, chule insung mite ho a kona photo session, lim lahna ding ipi hen lang, chule thil gon ding ipi ipi hen lang, hijongle chu jouse chu apoh dinga lom, ijakai ho jouse suhtup ana koi utin, inneite phat ni kichai le, ama la ding hen khat isah diu tin, chule lhahlona kin church pastor a kona phat ana lah jou jou le, phat lam ijot diu ahitai, ti chu, nagel un lang i program hung hi kichai tan, neokhat kahin delay thu ahi. Ajeh chu, phat lam chu neokhat lemchan louna, akichaisa, akilai jousa jongle neokhat, ahan chu ahung chim jeh a chu ahin bol phat u le neokhat hung delay hin, chuti lou le, ijou sang tah a chu program chu achaina ibol thei tai. Hiche jeh a chu phat ni neokhat kahin delay ahin, kipa umin phat jouse, phat mang jouse hi, mipi ho jong lunglei kiti katahsan in, phat tampi program tampi ichelha uvin ahinla, mipi, ipi ham boring behseh dingin phat imang pouvin, gomcha chan in asei uvin phat nalou jouse chunga kipa thu kahin sei in tun, insung mite ho lang, kiu lang, koi koi thusei ding nahi vang, bepa a kona insung mi adang phat kahin pe tauvin ahi. Tuni hi jouvin nan sei uvin, ucha ijat ham khat, kati pau nan seidoh tauvin. Kei hi, aneopen hijongle, tuni a, idalha pau, ama noiya pan sei hen lang hile, kati ahin, vangset umtah in tulai tah, Bangalore lam lai tah, Ticket jong ahin kikah, ipi ti mong mong hita ding ham, a ticket alha sua hung thei lou hi. Hijeh a chu, chuti hile, keima ding tang kati, kati hi. Ajou le, chate ho jong seinom nom in seina lung tin. Mun chom chom a hung khom, sopi u le nao, pi le pu, nu le pa te ho. Tuni kho a Bible in lei ngana kisem chu leiset a kile ding ahi ati. Chule thuchih khat, thuchih lah a jou ngeilou peh. Mi khat athi le, mi khat ahin a hile, sorry, mi khat apen a hile, thi teitei ding ahi kiti. Hiche guilhun nikho hi keiho insunga leiset a chu hiche hi natural law, natural process khat hijongle, akilunghem in, akilungjing in, nangho mi jat pi hin, kalunghem piu te natiu hi, keiho dinga lungnopna le kalung u kheldohna in ichan ham khat in kanei uve. Tunia eidalha pau ka upa hi avangpha in, keiho uchal a tahsa langa sei dinga jong tahsa len pen, amel a sei dinga amel hoi pen, mi lunglen mi gun ahi, keiho ucha khat chan kapha jou pouve. Chule Pathen in jong phatthei abohna tamtah aum kit in, mihem khat hinkho sunga hin a stage, a school kai lai, a college kai lai, a jinei ti stage um a chule na. Hiche phat jousea hin ama hi achiever ahi kati nom e. Chu blessing Pathen a kona hung hitai inte. Khangthah cha hi lai in, totna kasei vang hi pu. Kung fu che lai tah in kung fu ana jil in. Mi gamdang a college kai education ana dal lai tah in Shillong a college ana kai. Jinei phat ahung hi phat nen tua ka unu, mi phal tah, mi pil tah, ama Pathen in ahin pe kit in. Natohna khat neilou, akhoh ding akum, alha hung lhin phat nen, gazetted post khat ahin kimu kit in. Ahung han thim lang, athai ma, ahung chol langin, umpire iti diu hitan tin. Eiho jouse a dingin, Jongpilal College, Jongpilal College kiti hi, eiho eimite education a dinga umpire ahi, hiche legacy hi chate naoten ahin jom ding u hintin. Chule, adalhah ding kon cha in chate ho, ama thakhel ding akilam thei ma, ana umdoh kit in. Hiche ho jouse hi, phatah a kagel a, analyze kabol a hile, ka upa hi, tuni ama in kathusei jeh ahi jongle, alung chunga hin, achiever title kapen ahi. Ahinkho hi, alosam poi, alolhing e, ti chu kaphondoh hintin. Pendol a family khat chu minu mipa aumin, ahenpen hi hon a chu minu mipa hi. Kapa thi masa in. Ahile kapa sanga dong jep. Kanu ahin, kanu a second na athi in. Aban in keiho khang ahin lap kit phat nen, tunia ka upa hin idalha uvin. Hiche na vetsah chu, kanu le kapa khang u akichai nunga, khang hi keiho khang ahi pa hi kageldoh in. Ka un tunia idalha bang uva hi, kitol jung jung a kei jong hi, ni thum kon kahi khat hitam kakiti. Tunia, hiche khangche dan pa hi, agil agil ahin, kageldoh khat chu. Kanu kapa khang kichai tan. Ka upa jong, tunia mollim thei ahi tah le. Keiho kha hung kichai intin, kacha katute ho kha hung ding ahitai. Tulai in globalization itiuvin, social media itiuvin, ichate itute ho kisamkai nom talou. Hijeh a chu tunia, kachate ho, Samuel Pauline ho koma kasei nom chu, keiho chate ho, nangho tute ho hung hung ding ho toh relationship sem ding hin nangho nahi uve. Hiche society uva address bol behseh lou, agil a gil khat ahi. Hiche hetdoh lou uva ahile, ipi ham, generation gap khat hung um ding. Eiho lhah a noi lang se hi hung kingailu talou ding. Kapa in adam laiya, nakilungto lou le palpao a nahung kihou diu ahi, ti ho chu himo hilou jeh in tuni in, chate ho, tute ho, hiche chu ka upa lou masanga kasei ahin, Samuel Pauline, Ngamsanglen nangho hi, hiche insunga dinga next leadership nahi tauve. Hiche title hi honor nabol ding u ahi. Hiche kahin sei nom e. Chule, ka upa hi, ajouvin jong ama ti kha, ahinkho thusim, kijihna a jong chu isimdoh nauve. Hiche ho lah a chu basically ama quality kamu khat hi leadership quality anei, nam angailu u. Chuteni khat a isei diu nia, differentiate ibol diu ham vang kahepoi. Ahin vangset umtah a, ahinkho sunga hi, ahinkho el, kum ijat ham khat ahi a pat a hi dammona in atu hi, tuni chan a atu jeng ahi. Sun le jan jingkah nilhah ngailouva, hiche a health issue struggle abol a aum pa jeh ahi. Ama a vision, philosophy ho tamtah hi atohdoh joulou hinte kati. Mi veise lou hihen lang hile, tuni hin eiho igam le nam u huhna dingin ina dalhah ding ham, ahilou ahile ipi ham, nationalism a dingin ipi ham khat in kikat tante ti katahsan dan ahi. Ahinla, ahinkho a struggle abol pen hiche, a health issue jeh hin ama ahinkho alosam na pen hi intin. Greek te philosopher Socrates iti pau. Ama hi Athenian, Athens authority hon khangthah ho puichavei in angoh uve. Hijeh a chu poison donsah a tha dinga decision alah lai u hin, agol ngaitah pa in Socrates koma hi sei chu, ahipoi, nahinkho hi kichai ding ahitai. Lunggim tijat um behseh, chance um nalai jam in, ahilou le lampi khat bol u hite, nathina lou dingin, nakihuhdohna dingin ati lai chun, Socrates in adonbutna chun, golpa, idam theinau Pathen in, ina ti jing pau koma nache ding, ahchal khat nachai a kipa thu nasei ding ahi. Ajeh chu ajo le hiche poison hi don tang katin, leiset a dammona natna jouse kachunga hi umlou ding ahitai ati ahi. Hallelujah. Tuni in ka upa hi, athi ni hi, ahinkho 90% a lifetime a dammona struggle abol hi tuna kichai ahitai. Hiche chu vangphatna ahi in. Hijeh chun tuni a ka u along chunga kasei nom chu, u lhase hih in, nalhasetna ding aumpoi, keihon kalhase pouve. Hinkho a thi le man kiti hi mi jouse chunga chu ahi. Nang tunia hiva nalup banga keiho jong, iti ham khat le nanung hin jui ding kahi bouve. Nachena hiche peugal khala van gam a chu insung mite ho taopi theina dinga phal ahile, nachate ho, nasopi, natu nacha ding le gamsunga thingnoi mi ho ding le Kukite separate administration kamuna ding uvin hung tao nalai in tin kahin vailhah ahi. Kakipah e, chan chu tan. Tao ding, achapa nina, tao ding e. Mipite kalang sei nom chu, Kei kahung kiging poi. Jong chun, achom lama kipa thu kan sei ding. Amasapen in, Pathen in, kapa lungdamsah, laichan, lutpi jin, damsel a lutpi jin, kipa thu, thangvah in, kipa thu kisei Pathen kom. Kipa thu sei ding, hi atam in, hijongle, chomlam thei cheng a kan sei got ding. Amasapen in, Delhi a u le nao hihen lang, KWS, Welfare ho hihen lang, KSO ho, kapa ICU a patna, ilhaipi u, ahilou le, kithopi u, malam jouse a, amaho chunga, jong kipa thu kan sei uvin, pan le, Aizawl kahung uvin. Aizawl a KWS hon jong ambulance hon ana arrange uvin. Chule an neh ding ho jong ana sep uvin. Pute ho, pate ho jong tamtah hung uvin. Chujouvin, sopi u le nao, pute ho hin, eilamdot u lampi a hung soso in pute ho jong um kit uvin, aminu jong kahei gam tan. Phaimol a kei pipu ma komin jong kipa thu sei uvin, taona imanpi uvin, nalamto uvin. Chule, laiya, houbung mite hin, haosapa hin, youth te hin, welfare hin, chule, YPC staff hin, student ho hin, houbung te hin, hall ho eisah peh uva, tabang arrangement hoitah ho eibol peh uva. Kipa thu sei ding atam in, ahivangin kei hi mipi tam a thusei kha jong kahi beh pon. Chaina langin, ute ho hin, tute ho hin, sopi u le nao, laiya, ngailu a um ho jong, gam tah tah a um ho hin, chung uva kipa thu, chung thaleng in kan sei ding. Abanin, pa, toh khompi ho hin, college lai hin, student lai a loi lui ho. Angailu a hung um soso in, amaho chunga jong kipa thu insung thaleng in kan sei. Akichaina keiya kasei nom khat chu, tua nga hi, kanu hi damlou a Delhi a um ahi. Ama jong ahung dam theina, ahung hat cheh a kijenna ho theina dingin taona in nei geldoh uvin lang. Chu, keiho, kei te hi, maicham nei le, nei geldoh uvin. Report dang hi neo khat sei intin, Delhi langa dammo khat dan hi. Masapen a ama hi cold fever ana nei. In in jong nurse ho kakou uvin. Khat ho RLNS ho kakhai uvin, ahivang ama hi ima ana lut thei pon. Tui neo khat adon jong le along soh in. Akipat ni a pat na hi, Hoitah a lou toh hin kajan pan ahi ta. Ahivangin, imacha na lut thei pon. Chuphat chun nini jouvin RML Hospital in ward in kakoi uvin. Doctor Rebecca, kanaonu khat jong doctor hin RML a. Aman jong pan nasatah in alai. Aloi doctor tamtah toh jong kithu uvin. Chun test ho jat jat kabol jing uvin, sin, serious cheh cheh phat chun ICU in kajot uvin. Kanaonu jong doctor hin amun a, aman professor chunga ho, consultant ho, amaho jouse toh kithu uvin, ICU lut thei louvin, keiho insung chu doctor khat hung jin chun, kadei dei phat in kalut thei uvin, kapa chu hoitah in kajen thei uvin. Doctor hon jong ikham ngai pouvin. Jen thei ta sei dinga chu kabol thei chan gei uva kajen u ahi. Doctor jousen jong gelkhoh uvin. Hinla date 14 ni chun jingkah pung 7 a chun dalhan. Bol thei chan chu, abol in hinla Pathen in aphajo het ahi. Pathen cha hi chu kilah tan. Hichule, ama hi mi veise jong hi, achapan lai vang, ana umlou thei tan, tu chan gei eipui uva, eilamkai uva, keiho kum 20 nai lam chan kapan eihinpi u hi Pathen lungset jal ahi. Chu Pathen avel in kathangvah uve. Thusei them jong kahi pon, kasei, kamin phah lou jong um ding ahin, seikhel jong um ding ahin, chu chu um ngai, ngaidam tin, laichan chu hin tin, kakipah e. Tusun phat hin, lhasetna thu sei le le. Kum lhung te a sei chim lou ding. Ka lhasetna sei leng, ka toh kha lou mai thei u ahin, kum lhung na lhung in sei in katin. Kum kit chan in sei jong leng. Pa thi kahet ni jingkah pan in ali su nai pon. Kapa in chate lah a eisukhan pen a nei. A best friend kahi in. Adam ho masang chan kei jong chun. Kei hi ka phone a ka keu lam le, pungkal ni pungkal thum ho chu minute 2 bang jing ahi. Seilou te um pon. Tan jong tamtah ka nei lhon in. Chu jeh chun, abei tai ti kahet a chun, ka lha jong ase pon, ka li jong suh pon. Ajeh chu, ei ngaichat dan chu kahe. In hi ningkum kum masa langa panin ana dalha tan, kapa ka u te ho Delhi langa kijen uvin. Kanu toh kei lele hi. In kan ngau hi. Tilanga aneo lang school kana hong man khan na na in. Neo lang school ang kavet. College ang kavet. Kanu lunglhah louna dinga kabahpi. Te i kati jong tam. Tichun kanu um ve le vangset umtah in nikum December in kanu ahung dammo in, November, December kisa in. Ama jong Lengpui chan kaga thei in, kapa toh, ka in kut, abon uvin Delhi lang in um ta. Keimo pon anu in lai kache. Kanu natoh jong katoh. Kapa bol jong kabol. Keima natoh jong kakitoh ahin. Tichun hinkho kahin mangin, ahinla kalung aneo kapon. Chung neo malah in 2025 hi keiho insung dinga kum hahsa loi tah ahi. Kanu, anu jong hung bei nalai hi. Amaho khat cha hung thei pouvin. Kapi, kavui uvin. Amun thei teng gal in kala mun uvin. Chumalah chun kei kakitong lai. Gentheina kihat thu le kei hi kathangtong cheh cheh. Ka student, ka staff jousen jong hen tin. Ei, khosung vengsung mi jong, nani het thou tah katahsan. Ningkum kanatoh, tukum kanatoh jong kibang poi. Ka gentheina kivel le, thang atong cheh cheh in. Kanu le kapa le jen thei lou kei ti chun amani dinga good news khat beh, kape thei le ti kei. Bol jom jing in, Pathen lungset in. Ipi chu le, thil umdan neo khat kasei suh in tin. Lhasetna thu kasei nom tapon, tunia hi, kipana thu jong neo khat kasei nom in, keiho insung hi, ka u mi upa, ka u, ka u sang jong damlou ahin, insung kei uvin. Kin jong nei khalou te kahi. Jinei jong kaum nai pouvin, marriage toh jong kaum pouvin. Kin date kanei u hi tuni a pat ahi. Hijeh chun kei chang le le nai kidalhah le, hoilanga chu kapan a hoilanga kichai dem ti khat jong kahet lou ahi. Hijeh chun kapa ngailu, sopi u le nao, koi chu koi hi jong kahet lou tamtah aum e. Kithopi thei ten kithopi uvin. Ajil toh, toh, toh kakop in, jouse chunga kipa thu kahin sei in, tah le ngin, tah le, khosung vengsung, club ahin, haosapu ahin, houbung lam ahin, welfare lam chu, sum in. Kajumna thei tam ti, tamtah kona nei huhdoh, nudoh ding chang kanei pon, tua kanu kahou ngam lou ahi, pa lom tapon, kasei mai mai, kasei formality ahipon chu vang. Keiho di insunga dinga lesson, chapter number 1 ang lang te. Hichu tuchung, jumna thei tamtah kona, ei toh chim ni kon chunga kipa thu kin avel in ka u kapa ten phong te jong le, ken kan phong kit in tin. Kapa in kachunga hin, phat lou jang lou a bei chu kapan mama in ahile. Kalasi ti kati jong kalasi man po, kakap man ai po, tua kati ni chu first time. Kigel a hin, 2002, 2003 kum ho kan gel dun. Kei chapang cha kahi lai. Kapa hi AIIMS Delhi a, anu langa hi, acromegaly ti uvin, medical term a chun. Mi tahsa khanna ding pa, hormone produce na pa hi. mi atang jo a hi kum 20, 21 hi le tang, bai ma tang lou hi jeh chu, chipu problem chu na nei in, AIIMS Delhi a surgery jong chu ki-at mai mai te hilou, laser toh kipi toh kithu a, gamma knife surgery ti ho na bol. Chapang cha pa hi bet kan hi lai vang chun, kan mun le su ji na ile. Lai chu kana tao ji. Teng koma chu kapa damsah. Tao, tao. Teng lungset in ahung dam in. Ka 2007 8 in jong khat vei, ka u te ho gampam um lai. December ni tah in ahung dammo in, ka nu neo te ho toh RIMS ka lhun uvin. Kei kum 14 ho bep kahi mai thei, akum vang kei chat thei in, kum 14 ho kahi, jan ka vah kei a, doctor hon hemoglobin hi ahi thei tapoi, adamlou kai tapoi, ti a thi ka thi. Kei chu class 8, 9 ho bep kahi ding ahi. Lai a chu Pathen koma ka tao, class 10 ka chai bep, ka chai chan bep kapa damsah in kati. Chujouvin jong Covid chun, ama Covid positive ahung hitai. 2021, July, August la chu hin, ka sung veng sung houbung mite jouse jong melchihna lai ding tahsan in. Umpi ding mi jong kihon mo leu tan ahile, keima ma ka ve chi. Lai Covid ward jong chu mithi chu tulai lum jing ahi. Kapa chu lai chu la chu ahan pen loi. Diabetes kum 20, 30 nei nalai. Ka tahsan lou dan dan chu. Kei jong ka thi, ka thi ka tin. Dan thei thei kan chen. Hiche chunga chu ahung damdoh kit tan lungset. Hijeh in, hiche ho jeh chun, church ka gel toh in ahile tu chunga hin, i le jong leng, pel thum jeng ahi ta. Thil thei dinmun a noma Pathen koma ka tao a, na so chan na dam ahi. Ka u na chuan nang neo kan sei ta. Leiset a mi ta, pa ka mi hung neo jong um in. High school chapang neocha sema bei jong um. Ahivang tunia hi, kum 6 le tamna hi jongle, apa toh ka kiha bou jal jong hin. Ka sim diu chu ka sim in, ka het diu chu ka het in, kapa in alungtup a ipi adei ham, tukum sunga ipi abol doh nom ham, kum 5 sunga ipi abol doh nom ham ti jouse ka het in tua. Kapa toh kiha bou jal hi. Chuchun, Pathen in damna apeh diu chu hahsa lheh jongle, kapa thu kasei nom in ahi. Kapa jong nom in chol un tin, aman aboipi pen chu kanu ahi, kanu damna ding ahi. Amani Delhi a kakisuhto hi, nikum December a pat ahi, ken le kagamu khapon min. Ka u te, nao te a pat kajah dan abah le. Love story film ho bang jeng lou ne, ma, kilungset lhon dan dan. Ilah si le, walking che lhon, hoilai lai park, hoilai lai mun a. Ahilou le, niseh a hi, kanu hadam lou jeh chun, appetite anei pon, ima hon anom pon. Pa hin, me khat a, ahon jong la du lou le, khat ahon kit na. Chu du kit lou, khat ahon kit ti te ahi, chi hin ahi. Chu jouse jong smiling face kama bol ahi. Tunin, pa um thei jong le. Chapa ka thina, kei a kin kichai ding ka ngai bang lai. Kapa in ipi ham agel kho, kapa in ipi ham, vision anei. Jou chu achapa khat na ka nei ngai, achate tute ka nei ngai. Mi khat chu iphat te hung suh kei na ya la. Mi khat a legacy, a vision ti pa ho hi thisah ding kei ka nom pon. Achate lah a jong anatoh. Keima career jouse dalha anatoh ana jui kahi. Hichun ama jong, neopen jong le hitahsan in. Tua jong hi insung semthei chan a semphat ding, kanu jong lhamon ding. Kapa bei a hi keiho jong hahsa lheh jongle, ka move on theina ding u. Ka chu kei hi instrumental poimo tah role play ding kahi jeh chun, Kapa ngailu cheng tuna kafam jousen jong tamna geldoh ding lang. Abana hi lhaset ding. Phat dang dang khat le kanu koma kache jou a, toh ding kapa immediate plan ho ka fulfill jou le, kho le, kanel thum jou le, kachangin ana kap nang kati, kachangin ana nong nang kati. Tua vang hi, ama toh vang khai tamin. Ti le kanu tamo ni si hin, avelin kan request nom in, ngailu cheng jouse lungset tah in hiche taona nei geldoh pi uvin lang. Keiho hilai tin le kichai ahi ahile, jing le thai le, Delhi langa che thei kache ding u, umpi thei umpi ding ti hi priority number one hung hi ding ahi. Ipi le, achaina in, tuni audience ho, hung kichukhom a kavetna hile, kapa loi le pai, college kai lai, school kai lai, ti ho hi sung sung hung, Indian village langa ka houbung chan khompi ho jong mel jong kamun, kana toh khompi jong kamun, ka student u lui ho jong kamun, YPC kipu tila, kapa student lui ho jong kamun. Lung asukha mama jing in. Abon chung chia, insung khel kipa thu avel avel kan phong e ti chu. Keima last message in tin, Pathen in umpi uvin tin, lungset tah in keiho insung jong, ka dinmun hesoh kei, taona kigeldoh jing ute ti chu, keima phat chan chu tante, kei. Tuni nikho hi mi tamtah te dinga kipa ni jong hin tin, lunghem ni jong hin tin, eiho hi lunghem ni a um ni. Amasapen pen in, amun houbung, Kanan Veng ECA houbung ho, lamkai ho, jouse chunga kipa thu kan sei masan ahi. Tile u le nao tunia ka bepa Ngailuna jal a hung kalsonga nisa henlang hah lheh jongle hung thohpeh jouse, tunia chunga mun kikhom jouse, ka ngailutna keiman bepa in salam kan bol uve. Kipa e ti mai ing kating. Tarik 13 ni, nilhah hi phone bol dinga kalungthim a hung kilang ahi. Hung kilah laitah chun keiho mission a pastor ho kakou, keiho Tripura langa mission field a che ho, an meh khat kasempeh in. Tachu kakisuh mi ni, mi thum kisuhto laitah uvin Samun phone in bol in. A number kihong in, kei na koi nei tam boi kati le, He pa Samu kahi, kapa abei tai ati chun, thakhat thu chu iti kaitam, kamitlhi hung liang loi. Ale chi nikhat ni sung chu kalungthim a kilang in kabepa hi. Nilhah til kiho pen kati laitah, kalunggel laitah chun phone hung in. Abei tai ti thu kajah chun, phamo kasa lheh jeng in. Ti kabenu dammo na sot tan, ama umpi a, ama hi, ama hi, chang hi, ama toi kagel chun, phamo kasa lheh jeng in. Eiho lunggel mo, eiho lunggel le, kabepa hi, koimacha thi ding iphal lou ding ahin. Ahinla Job bung 1, Job bung 14 na chang 1 na pat a, isuhsih mai na chang 6 na pat. Aval a ahin la lou hi ding in, Pathen in atipsa akoi tai ti chu imu. Aval a ahin la lou hi ti. Bung 10 chang 1 chu vet teng, numei sunga hung pengdoh, mihem kiti jouse hi, hesoh gentheina dimset ahi ti. Chu kagel in tuni sopite ho, insung bepa kahi nai. Kabepa hin, toh kan kibe na hi, kei tu ka in khu kajo lou vangin, tulpa kan ichen lai hin, be ding in hung temin, amasan kamchang in seisei in, nikhat ni chini bon an chal hin, ahung lhon in, hung tem lhon in, kanu toh, keini hi mi vaicha kahin, hitobanga bia man jong keini hin jachat kiphat lam e, kati lhon le, ahipoi, keima kin le lou ni le, kimangcha dinga, kei chulai chun volunteer evangelist na kana toh lai hin, Pathen thu lam man lang kasom hijongle, ima jousea kan kineppi nahi, nang hi bia kaman nahi tin. Tichun appoint eibol in, eikou la chu an jong anei khompi in kanu toh. Tichun eisudet lhon tan. Ahinla ama a kon hin, tun upa Holthama toh ahung kihou man un, kahet khel lou 2013. Tam chun chulai ECA hin revival camp a speaker in kou bane. Chuchu kakimangcha khom in, upa Holthang in jong ahin la jan thum tobang eigeisah in. nei kithopi tin, hichun home visit, home counseling hi kana bol jin, Kanan Veng ahi. Hiche a hin kabepa hung nasatah in kineppi kahin, Pathen jal in chun volunteer hung ji kahin ahin. Oi pu, Upa Holthang in, ikou pou pou le Reverend pu niti le le in, Reverend pu niti tang evangelist volunteer in, tin lai kati le. Ahi chu Pathen jal in, ahung chal chal in, tun keiho IBC missionary 2015 kum chun, Reverend Doctor Dangli JS aman interview a kon chun keiho, lolhinna kanei in chikun chun, 2015, 25 March chun, Bangalore SAICS a chun, Reverend ordination kanei lai. Hichea nasatah in, pon eihung silpeh kit nalai in kabepa hi. Hichun kabepa in thilpha bol ho le, ken ama chunga imacha kabol lou pon, hichu nei lou lou kahi chun. Hichun kachanu chu la 12 ani chai in. Chun, amasapen pen kachanu chu inbox kabol in, napa beita kati ama chu akap liuvin, nommo sa jeng kacha keu pan asuhkei in. Kei chapatah pen jong Samuel tin lai, nao Samuel hin, hiche a chu kingailu tah a ve hinkho kana man un ahi. Kei jong ka it mama jeng in, keima lunggel hi la kathisah nailou ding. Tun la Pathen aphat chang la thisah kiti la, aphat chang a ken kathisah tin, Pathen ei oimon tin, Pathen oimon tin la mai pan kila jom in, atippi tasa, ati Bible tin chun, chan chan lang, tun la chan chan tin, tunia kasei doh nom hi, mi aum be tapon, keiho hin tunia bepa kana kan seidoh nom chu. Amasapen kha kan seidoh nom chu mi 1500 dinga neh le chah kana gon. Bong khat le vohcha ni kathat uvin, hia chu tuna kasei nom bepa hi nalai hung sese, koimacha an le lou a nakile lou be chu kasei nom hi. Naneh lou a nei le, hithei lou ding o. Diabetes be jong chu naneh teitei ding. Tuna ngai kabepa ngai le an le lou lou chu angailu a kalah ding o. Hichu vohsa bel 6, bong bel 6, bel 10 le bel 2 kahon e. Anchang jong kg 3 kahon e. Hichan chu, hichan hi chu kan sei, kan kim le bia hina. Hiu le lhan langa jong, chi su a chi thei lou te som sila un ding u. Sila chu neh thei neh ding phatah a. Chi chu bepa hina kan kim na hung tin. Chai lama kan seidoh nom hi. Kabepa hi upa ordain ahi. Kan kipapi mama jeng in tunin kagel in, tua mipi ho koma kan seidoh nom chu. Ama hi upa tun phatah a kolo thei u le ta hi. A form hi, ordination form hi api thei, api a bi thei hi. Pastor lam lang ko jong le tabang ordination ho chu mi a chu ki phatah a, a form hi api a bi thei. Hiche hi pamtin aloupina. Pathen a ama apachanna, Pathen a dinga ama chu pamtin promotion ahi ani. Hiche a sangkhat lhagao hi. Kagel in a chu kagel in. Samuel a boi na gahol lou ding. Hiche i koi uva khonung a i mun jong le ho ding jong nom tin. Hiche i thei bol na la la api thei nai tong hiche vang hi. I vui tha lou tai katia kagahol doh sa hi. Chong chu kan seidoh nom hin tin, tuna chunga ga kikoi jong le jong tin le chi, a vui thana, a lhum le koipi mai tau te ti hi, abepa hina kan seidoh nom hin, tin le, insung mite ho, i mi nom lou hi chun, aboi le jeng in. Chuche chun Pathen mang loinu hi, minu ding nampi jong le, jong chu kakikamsan in, jong ama bon le gonpi jong chu, gon theina, ama vang i gel a hile, thi ni a thil tamtah, kigonpi jong phatchom kasa poi. Ana sei ding, hichun, ka u te ho khat jong thi nin, achanu ngai behseh nin, abon jouse gonpi in, lhanmol a va kalhun tan, a unu adang, a unu nunga khat thi masa chu hi. Hepa, navon nakipoh le la ka u kipoh husa nan ti. Achang chu i la la ngailut behseh a sin tun jong pi jong le tun. Ka bepa hi, an la ding se la chong ni mai ti. Hijongle tunin kin mipi koma kan phon nom chu adang chu adang te tan hijongle. Hiche a gao vang hi, aman ordination kila ni chun aman. Athi pi a aman kikan dinga kan phon, kan sei nom e. Chan chan lang, tun la sei kilo mi ngai lam u tin tunin, tucha ho jouse kan tem nom chu, nungah gollhang ho, jut ho, student ho. Hiche thivuina program kichai teng le, Benson lang, Samla Choi u se Herod hi jeni kithopi ding kan ti man nei ve. Chong chu kan ti nom in, chuteng le, nilhah teng le kisei nan tin jong le, jing le hin tucha hon, lhan i um diu hi. A tucha lang hon kihet doh soh kei in lang. Chong chu kasei doh nom in tin, college student hon lang koi jong le, houbung lang jong le, houbung mipi hon lang kithopi thei tha ni kithopi a nei panpi u ti hi. Bepa hin achaina kan ti nom chan chan lang. Seikhel kham lou le kingaidam u tin, bolkhel kham lou kingaidam u tin, tuni chunga ka bepa ngailu a hung jouse chunga Pathen in phattheina boh hen lang, seima bangin jou teng le ankam hila che lou beh diu hi. Bonchauvin Jesu Christa min a kan kimchen tante, ka kipah e. Lunghemna a ana tu uvin, tua bepa thusei a kon chun chomkhat a nei ta diu te. Mipi jat ni en na dinga atip ahin, a en chang hon chu kg 3 ka hon e ati. Koi koi en na dinga na ding lhen ham bepa. Kg 3 na ding chu mi hi tamtah behseh in. Na soldoh nom mama le, koi koi ham na sol nom le, soldoh in lang. Kg 3 na kham ding chu nangma ding chu hin kigon in kati nom e. Tua hi, Lakhongbung lang ho in, hinkho dei lai a chom ni thingna khulai bang i tia na. Program a chom hi chu chu sa ding in ani kigong un lang chule. Chi program chai jou tin chule sot be tunin photo session. Insung mite ho lama kona ana kigong uvin lang photo session kichai jou tin le, Hanmol lama che ding tan tin, cross pu ding chu kei kahi in, kei chu cross pu ding kahi a ka lamkai ding hin tin aban le, lhana, minister la pang ding area pastor pa hin tin, chule houbung upa le pastor ho a jui thei chan, amasa lama che u tin, jou tin chule mipi in aban ban in, in jui un tin, chule Insung mite a kona kimna bang chun, hilai a, ahung lou lou ho jong hilai a ana um jing uvin lang, enkong chu iboncha i um khom diu, Pakai Jesu Christa in jong chang khat phen nga le nga, ni a chun mi 5000, 6000 a vah vah hin, kg 3 chu mi tamtah in neh chu e. Hung kile kit lang teng le lhamonna taona ana mang dingin, Upa Doctor Lalkhunin hi phai lama jong ana kimang khom jing hi in Upa Pu Doctor Upa Lalkhunin in hin un tin le hilai a lhamonna taona mang ding ama kan tin nom in kichu hung lhun vailhun tin le hin tin vailhun tin le tucha ho becha ho in neh le don ding phaltah in ana gong uvin lang mipi hi, jingkah a pat na dangchah giu le gilkiu giu a tou jong um u te. Chuchu program chaina uvin hin tin tun, Pathen vahchoi la Upa Pu Deilhen, hinkho dei lai a chom i ti chu sao tin. Chuchu i sa jou jou teng le church pastor pa aphat a dingin ana kigong pai le phante. Pahcha hoilai pulloi jing, khangdong hoilai chiloi jing. Nang um sot ding nahipoi, kiging un. Pathen lhana kolai jing um hih un, ngaisah louvin. Matna lama chun nati, kiging un. Bible chang khat sim kating, chang khat chang ni sim kating. Taona iman u le jing ding ahi. John bung 16na, chang 33. Hin sim kating, dang hi thu kan sei tho ding ahin. Nangho kei a kona lungmonna namu theina diuva thu hicheng najah uva kasei ahi. Vannoi a hesoh gentheina nanei ui. Ahivangin lunglum un, keiman vannoi kajou tai, ati. Pathen thu phatthei boh peh hen lang. Ezekiel bung 18, chang 14, chang 4 vetna le hinkho hi kei a ahi ti. Eihon hinkho ima dan kigel uvin, hinkho anei um ahi ti pa chu. Pathen hinkho kei a ahi tin. Job bung 14 chang 5 vetna le hinkho hi phat tepsa ahi ti kit in, chuchu hinkho umdol ahi. Tepsa ahi ti a chu kimkhat hi ponte ti loi aumin, ahivanga chu Bible a sei a ti ponte kiti ngam lou na. Chapang a thi loi, upat tina thi loi, tekah pen a thi loi um pa hi. Thu tepsa um chu ana hi ding dan ahi. Tin Hebrai bung 9 chang 17 vetna le mi jouse thi dinga, thina um dinga Pathen agontohsa ahitai. Thina hi nang le kei thu ahipon, Pathen khut a um ahi a chu. Nom dong le tai jong le thi teitei diu ti pa chu ahi. Rom bung 5 chang 12 vetna le, Adam a kona thina um, chonset um a, chonset jeh a mi jouse chunga thina lhung ahitai ti pa chu asei. Thina hi sukte ho ngaito le, Vannoi leiset a miching khat chun, thina hi kathei da behseh e ngai tin na. Thina hi um hile chun nom ding ahi. Ana leiset ahi a chu, chuchu ma ahin. Gal lukha pen thina ahi ti Korinth lama imu uvin. Solchah Paul in thina chungchang ahin, Philippi bung 1 chang 21 na chun asei in. Thi hi hamphatna ahi, ati na. Eihon thi hamsetna lauvin, Solchah Paul vang chun thi hamphatna ahi, ati. Tahsa langa lah dan aumin, lhagao langa lah dan aumin. Tahsa langa lah le vang chun, insung tuni thilsoh kei jong kapuna lheh jenge. Alen houbung hin adol a, chapa chan kangpangin, Upa Pui Vice Chairman in, tongkham man lou kahi na. Kalaina hin kapui u hin kei jong, hahsa kasa mama, keima tah jong hi, nateng kalung jingin. Ahinla, lhagao lama igel teng le kipah in, kanu ho, hoinu, Delhi a houlimna kajan, kaven ahile, kipah tah a houlim chu, kakipah tah na. Thusei thei pon ti kati hin. Kipah tah in houlim in, la naote ho jong kaven ahile, kaginchat sangin, ipi ham, maimui kouvin, alung alem thei, thohthemna khat Pathen in apeuvin ahile, chong kakipana khat ahin. Sam 116 chang 15 ivetna le, Sam jipa chun, amithengte thi hi Pakai in avelal lheh jenge, ati. Amithengte thi hi ibola velal ahidem? Injona ahi a chu na. Tuni hi tahsa igel le chun vangset aumin, lhagao lama igel ahile, galjo nikho ahin na. Kipa nikho ahin, Billy Graham athi ni chun achaten, lunghemna thu asei beh uvin. Kipa nangin, kipa nangin. Mo, ipi ham, kipana thu ngen in achai ahi. Hichente hin thina hi welcome u ahin, Paul in asei bangin thi hamphatna tahsa igel le chun vangset ahin. Lhagao lama ingaito le chun, Jesu Christa neiya thi ho hi, o, vangphat um pen ahi, ti pa hi tuni hin kaseidoh nom in sopte ho. Tuni program nauva hin, thina dang hung kin teng le, nang jong nathi ding ahi, veikhat le nathi ding ahi ti kigel in, tina. Thina dang kin jauvin, tabang thilsoh min, ginchat lou, ginchat lou thil hung tai. Hinkho hi ti tabang ahi chun, ipi jongle, hiche jouse hi, Pathen, hilai gongtuh pa kona um ahi chun, ima ibol thei pouvin. Naote le insung mite koma kasei nom khat chu, vannoi a hesoh gentheina nanei uvin, lungmong un, keiman vannoi kajou tai. Hetthemna pa hi, hahsatna hi mi kitoh soh kei, thohdan, lahdan, thil le thil lou na poi na. Koima hahsatna toh lou um pon, thi jong, athi lou jong koima um pon, adam lou, adam mo jong koima um pon. Ahivangin hiche pa hi iti, eihon iti lah ding ham? Negative ma lah thei, positive ma lah thei. Negative ma lah le chun, ipi ding ahi tam, ibola Pathen tabang lhunsah am? Pathen tung kichana lhaset thei ahi. Ahivang positive ma lah le chun, Pakai, nangma phatsah ahi, tia kipa thu sei thei na. Hiche hi kikhi chu. Thu neocha hi, ahivangin hahsatna itoh pau hi, iti lah ding ham? Insung mite ho, naote nin, Pakai, nangma phatsah ahi ti thei ngai ahi. Hiche kiti thei lou ahile kilungdam thei lou na. Tuni thilgoi Pathen program lang ahi jeh chun, tuhin ipau hi ngaito uvin, tahsa gel le lhaset aum hen la, hahsatna toh talou dia Pakai in alah ahi ta jeh chun, ei kipapi diu hi. Hilam mi hon, thina welcome uvin, kimkhat a thi masanga hi, o, Pathen a ding gamtah chu nom tave, tia, thina ding lam gal dona, Pathen thangvah a nom jeh na. Kimkhat a thi kona lai chan a kisai ta dona, ti um ahi. Tahsan chate thina vang hi, kipa mai ti pa hi. Ga gel da ding nom kasan. John bung 12 chang 17 vena le Jesun lungmon ka dalhah peh nahiuve, ka lungmon ka peh nahiuve, vannoi mi peh bang ahipoi, na lungdonsah kei hung kichai hih. Bung 12 chang 1 na lungkham hih un ti asei kit in Peter thot bung 1 chang 17 vena le, na lungkhamna jouse chu ama chunga sep lha uve, ei chu ama na khankho diu gel nai tin. Hahsatna hi mi chunga atu le kisei, kisei. Ei chunga hung tu phat le vang chu i dang go hi na. Ima kisei thei, hahsat dan. Experience ho le het ti. Mi chunga chu kisei sei na chu. Atah tah ei chunga hung tu phat le chun hahsat dan hi, ajat chu mai hi. Tuchung thil chu kei insung hi ka lainatna hahsa kasa hi, a condition hah a chu. Pan hung be dam le pha ding. Ahilou le insunga naote be hi phatea dam hilou pha ding. Insung condition hi be na le, iti um lou be. Chungchang a, mihem gel dan a chu, amasa jong lou, panu jong amasa dem ta le kigel ahi na. Pei pula, ta chu su i na. Tua hi thim hahsa in, ipi jong le naote ni nahin, insung mi hon, Pathen koma hi, ti pa hi, hetthemna Pakai, nang ka thangvah e, tia hi, Pathen koma kipa sei ding hi, i kithem chu diuvin. Kan sei ta nom in, hichan chu, kitilkhouna chang khat chang ni kan sei in tin. Tuni hin i sopiu, Pakai lhata, Pa Onthou hi na dalhah tah jeh uvin, ngai lheh jong leu hen. Timun a hi, atahsa lou hi, ui thang a um den thei talou jeh in, lhan a potdoh vuidoh ngai tai. Hiche ahi theina ding chun, lhan a vuidoh theina dingin, keima char pha cholin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahna kanei tan ahi, taona nei kate. Loupi chungnung ka Pa Pathen, vannoi leiset hi nang khut a um ahin, mihemte hinkho jouse jong nang khut a um ahin, ka phat ho jong nang khut a um ahin. Nangma program alhun teng le Pakai, imacha sei ding kanei pon, sei jong kahe pon. Tuni thilsoh jong hi nang program ahi ti kahe uvin, nang ka thangvah uvin ahi. He Pa, hiti tabang chungchang ahin, o, na thun lungmonna ka dalhah peh nahiuve, lungkham hih uvin tia na thusei ho hi. Naote ni hen lang, insung mi ho jouse in, kilhamonna teng le thilsoh chungchang a hi, nang a kon ahi, na Pa hi, thangvah thei le, apha lama, positive lama, la thei dingin, nangin hetthem theina, lhamonna na peh diuvin, na phatthei boh le ka thum peh uvin ahi. Tua hi lai pan a hin pua, lhan lama vui dang ko tung che ding kahi uvin, na la chapu minister ding pa jong na dinpi a, Pakai, hiche hi hoitah cha, ahile banga lhan a vui le mama, nang loupi nopsahna dingin, ka program na khut thengtah a nei bang peh diuvin, Pakai Jesu min a na koma ka thum ahi. Amen. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um lou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan go, che tan. Church sponsor pa, Mihin mun langa, tunia Upa Pu William na kin gon i neina ding uva, ana vui theina dinga, hahdohna Pathen mina hin nei toh kilhonin, chuteng le khanglai gollhang hon kitup tah lhan mun eisempeh uva, William na kin i pat thei ding jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin. Bible chang mun khat kahin simdoh nomin. John Gospel bung 11, chang 25 le 26 hin simin kating. Jesun amanu jah a, Keima hi thohkitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi. Pathen in athu phatthei abohsa hijongle, eiho jouse a dingin athah in phatthei eibohpeh uvin tin. Ei ding ahi ati pa hi, i pu pau, i pau, i sopi pau chunga alhung tan. Hijeh a chu tuni hi ngai lheh jongleu hen, Pathen program ahi ti hi amasapen a i nohboh angai jin. Thina hi umlou hile, tonsot a Pathen toh kikhenna um ding ahin. Hiche thina um jal a hi phat khat teng le loupina gam a eiho jong i che diu ahi ti kinepna eipeh u ahi. Tuni hi eihon i pau i lhahdoh nikho u ahin, i thomhao lheh jeng uvin, aumlou hi i puna lheh jeng uvin. Ahivanga van mite a dinga tuni hi kipana hiding ahi ti hi phondoh nom u ahi. Hichun tuni a chulai a hung khom sopi u le naote ho jousen lunggil a i gel diu hi, thina hi tahsa thina toh jongleu hen, Jesu ahuhhingpu le lengpa neite dinga hi, alhagao hi thilou ahi, alhagao hi hing jing ahi ti sumil lou diu kanom in. Tuni hin i pau, i sopi pau hi leiset tahsa pia kisem ahi jeh in mun mang thei dinga kisem ahin, mun mang ding ahitai. Ahinla, thi thei a kisem hi Bible in eiseipeh dungjui uva, Jesu Christa loupi tah a hung ni teng le ama hi kaithou a um ding ahi jeh a chu, atahsa hi thi henlang mun mang ta jongle, alhagao vang hi thilou ding, mun mang talou ding ahi. Hiche jeh in Pathen i thangvah jouvin, nang le kei jong ama tobang banga hi i um jou ding hinam ti pa hi question dohna lentah kahin nei nom in ahi. Ole, tuhin i sopiu i ngaito u, i pauvin eidalhah uvin, i it lheh jeng uvin, hijongle Pathen tohgon dungjuiya ama hi ana che ahitan. Hijeh a chu Pathen in leiset chu leiset soh a, vut chu vut soh a, thokit ni loupi ni le thokit dinga thutep banga tunia i pau che ahitah toh kilhonin, keima Reverend L. Nekhao Haokip, Area Pastor, Headquarter Pastorate Area in, Upa Onkhothong Haokip hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Mipin amen tiu tin. Amen. Tuhin, golhang hon lhan lai hon lhan hi eihin vupi uvin tin, chuteng le cross ho in tundoh uva, achai chan eihin sempi jou teng ule, keiman Pathen henga taona kahin nei ding, chu jou teng le mipi in lang ijot diu ahi. Tuhin kino behseh louvin, lhan lai hon lhan hi eivupi ta ding uvin, kaga hetsah uve. Bang khat pa. Pathen thangvahna ipeuvin, chuteng le kilom tah a lhan eilaipeh uva, chuteng le achaichan gei eisempeh uva, gollhang ho chunga kipa thu kaga phongin, chuteng le cross eiputpeh uva Upa Pu ahin, chuteng le tunia Pakai lhacha hung jao ho ahin, sah le lhanga angailu cheng hung kikhom ho jouse, nangho panlahna jal a, Bible in akapte kappi ding ati toh kilhona, Pathen thun ngansena eipeh dungjui uva, hiche kin hi ichai u ahin, nangho jal in Pathen ithangvah uvin. Taona hin mangin kating, kahin manchai teng le mipi hiche thei u hintin, anunga hi inneite ho, chuteng le adang lhanlai hon achaichan gei hi eisempeh uvin tin. Late Upa T. Onkhothong Haokip, apen kum 1957, athi kum hi 2025 ahin, Pathen henga kipa thu seina taona achaina hin nei inge kati, tao ute. Hallelujah, hallelujah, Pakai Pathen. Chonset jeh in leiset a Pakai thina ana um henlang, tahsa thina le lhagao thina ana um jongle Pakai, lhagao thina a kona nangin jona neipeh jal uvin namin kathangvah uvin ahi. Tahsa thina pa vang hi chonset hi aman um ahi ti vetsahna in Pakai nangin naladoh tapon. Leiset a mihemte hi khatvei le thi tei ding ahi tia Pakai, nangma thupeh pa hi tunin houbung upa pu, Upa T. Onkhothong Haokip chunga jong alhung tan Pakai. Keiho deisah ahile, tunia hi Pakai ama long hi kavui lou hel diu ahi. Hijongle nangma thusah jal ahitah jeh in kanel thei tapouvin. Nangma program hi kapom uvin, kapom u toh kilhonin Pakai, in lama jong lhahdohna thupi tah in kanei uvin. Lhan lama jong Pakai, vuilemna kin gon ho, nangma min in kitup tah in chai thei in neikoi uvin. Gol le dai kai louva, hichan gei nalungsetna jal a program ho chai thei a neikoi jal uvin, nahenga kipa thu kahin sei un ahi. Pakai Pathen, insunga jong ka it tah u mipa, chuteng le Pakai houbung sunga jong nakelngoipu khat, area sunga jong kahomtho mama jeng u, chuteng le Pakai society sungin jong kakineppi mama jeng u, mipa maitah khat, homtho umtah khat in eidalhah u ahitai. Ahinla, keiho ahomtho ho sanga, kangailu uve ti ho sanga, ngailu jo Pathen nangman nalah ahitai. Hichun tuni hin Pathen, adalhah insung mite hihen lang, houbung mite, area mite ho, chuteng le ama ngailu cheng ho jouse, lungmong theilou, lhamong theilou a um ho chunga, Pakai Jesun lungmon kadalhahpi nahiuve. Lungmon kapeh hi koima dangin apeh theilou, vannoi jin jong apeh theilou lungmon ahi ati. Tunin Pathen, kapauvin eidalhah nau chunga, lungmong theilou, lhamong theilou ho chunga Pakai, adia insung mite chunga, nangin lungmon athah athah napeh dingin kataopeh nahi. Ama tabang banga insunga jong, Pakai, houbung sunga jong, gam sunga jong, mi mantam akisepdoh be theina dingin jong napanpina kathum u ahi. Tuni hin Pathen, hitalou hen tin, insung mi langa kon hihen lang, houbung langa kon hihen lang, sah le lhanga kona hung hon Pakai, katoh ding kalval ho katoh jong um thei intin, nalunglhai louna kaboldoh um le lungset a Pakai, hiche lhan chunga hi nangaidamna jong kathum u ahi. Hiche lhan hi Pathen, nangma mina kalhandoh u le nangma mina kakatdoh u ahi jeh in, agilou pa natoh theina, thilbol theina kiti jouse a kona, nangma jona nachan dingin nahenga kataovin ahi. Chuteng le Pakai, tunia chulai a lhan eihin laipi gollhang ho jong Pakai, thilpha abolnau chunga, amaho le a insung mite chunga nangma phattheibohna lhung hen lang, nang le Pakai, a inneite lang ahin, phat chomcha ahin man nalai diu ahin, Pakai, amaho jong, hiche lai lhan hi, Pakai, gollelna lhan hilouva, tahsa le lhagao lama lungmon muna le Pakai, goljona lhan ahi a, kitilkhouna lhan a alah theina ding uvin jong, napanpi nalai dingin jong kataovin ahi. Tuhin, Chonset jeh in thina leiset chunga ana um tahen lang, tahsa thina ana lhung ta jongle, goljona eipeuva i Pa Pathen le Chapa Jesu Christa chu loupina ho, jabolna te ho khuhpin um hen lang. Tunia Upa T. Onkhothong Haokip in eidalhah nau chunga lungmong theilou, lhamong theilou, lunggim le kap le mauva um ho chunga, chuteng le adeh a muntin gamtin a nangma tahsan a, nangma hung kit ding kinem a ngah jing a, chuteng le Pakai, kingaisea hinkho jong amanna ding dol a mang ngap talou mi kingaise tamtah um ahi. Hiche ho jouse chunga Lhagao Theng kaihoina le umpina chu tu le tonsot in um jing jeng tahen. Amen. Amen. Hichan hin phat chai utin. Lungmong mon lhang tin kachon e. Lungmonna aumpoi leiset a. O kachennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O kagam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Uiva bangin kaleng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga gachunge, gatou jing tange. O kagam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O kagam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pahhoi gam ngai kakinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O Pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinep na. Van gam nop dan ka lungmit in ka mu. O iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asa uvin. O nem in ei kou in, ngai chu gam a chun. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem ngailou. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un ajalen. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. dan ho hi ka hethem poi. Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Sing sung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun na jo, jaitha pat bang a nem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang a da, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in Hahsa jongleng lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Lal na pa hoi.